Teupat, han teupat. Nyan neupreh ju, neupreh ju ukeue nyoe, baik itu khanduri udeb atau khanduri maté. Ha? Nyan ureueng inong pat nyang geuduek meulayeue teuk. Aneh teungku dakwah bak geutanyoe. Nan geuhnyan teungku putéh, tapi ureueng ijo lagèe malam nyan trok. Nyan meusibuleuen na peue peugah-peugah that-that sot nyan. Ha, ék tiap tupat nyai nyoe. Jadi singkat mantong ini karena permintaan Pak Geuchik ya. Teungku Putéh nyan lakab. Lakab jameun lam dayah watèe neuba lôn untuk jak ikot grup-grup siat saja awak nyoe keunan bak prang pura-pura maté biet-biet na teuingat, eh? Nyang keu bab nyan. Nam teumé grup-grup siat nyan lakab atau sandi Teungku Putéh dari dayah kon. RK. RK adalah singkatan dari nama ureueng syik lôn, ureueng syik agam. Beliau seorang mualaf thon masa Soeharto phon ék, masa PKI lah. Jadi singkatan nama RK nyan Rajkumar. Memang dari India, neutamong u Aceh, tapi nyan cerita panyang. Mungkin na laén kesempatan, atau neukalon bak YouTube, mungkin na ipasoe lé gob, peue atra nyoe, peue atra jih, nyan teuh inan na penjelasan. Maksud jih meunoe, nyoe lôn peugah meudan ngat mupeue. Peue ilèe Teungku Putéh pu, RK pu. Ya, meunan. Jadi, mupeue RK nyan singkatan nama arwah abi lôn. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Beliau juga lheueh neutamong Islam di Aceh, sempat mondok di dayah Darussaadah Bireuen, Lipah Rayeuk. Oleh nyan beliau mulailah berdakwah keliling Aceh sekitar tahun 80-an lah. Ka mulai berdakwah, maka saran daripada Allahyarham Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Abu Tu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu, neuwasiet lé beliau, Teungku Putéh, boh RK bak ujong. Nyak na silsilah seunambong peujuangan dakwah ureueng syik droeneuh. Maka lôn boh lah Teungku Putéh RK. Walau na saboh-saboh teumpat mantong bingong na nyang kheun RK Putéh. Peue ngeulak kheun. Ham dikah na teupeu keu tanyong. Ya tanyong pih han. Tapi hana upeue lah. Nyan hanjeuet keu soal bagi lôn. Maka ureueng syik nyang berbahagia, nyan sekedar mantong peukheun kisah atau ringkasan perjalanan nama, pakon meunoe, pakon meudeh. Tapi hana peureulèe panyang that tapeugah tentang riwayat udeb Teungku Putéh. Karena geutanyoe merayakan uroe lahé Rasulullah, kon uroe lahé Teungku Putéh. Ya, beuna kan? Supaya jelas. Bak umi lôn, lôn tanyong, "Pajan maulid inoe?" Nyang ka lagèe tatanyong bak manyèt. "Pajan maulid inoe?" Singoh. Alhamdulillah. Na padum-padum minggu nyang ka u likot lôn meutai-tai keunong di Aceh Besar, Banda Aceh. Meunyoe sideh, hanjeuet han payah tapeugah masalah mereka-mereka yang anti dengan maulid. Karena di seputaran Banda Aceh nyan ka tersebar Wahabi. Ha? Nyang hinoe bak droeneuh, insya Allah sang gohlom na. Meunyoe mantong Abu di Paya Pasi, alhamdulillah. Dan murid-murid cabang-cabang dayah beliau pun insya Allah. Nyang droeneuh bèk that deungoe-deungoe peunyakét-peunyakét nyan. Peunyakét nyang peugah hanjeuet maulid nyan bèk deungoe. Dan hana peureulèe panyang that tapeugah. Meunyoe na ureueng tanyong, "Apa dalil?" Hana neupeugah maulid. Hana geuyue. Mah hana neukhauri keu Nabi. Ilôn hana geuyue han kujeuet peubuet, wak mita dalil lé. Nyan bèk lé neupakat. Ureueng nyang peugah hana dalil maulid, bèk lé neupakat. Berarti gobnyan untuk peuteubiet péng payah dalil. Nyang meunan ju keusimpulan. Kiban cit, tapeugöt ju khanduri, taundang gobnyan tajak uet mantong. Biasa nyan hana peureulèe dalil, sabab eumpeuen. Ilôn ka lheueh lôn buktikan, makanya berani saya ungkapkan lam dakwah. Ka lheueh lôn buktikan. Ka hanjeuet sineujôh. Hanjeuet sineujôh meungkot masen, ci sie leumo. Ha? Dua goe tamah sapo goe. Ka lheueh lôn fakta, fakta lôn kalon keudroe lôn. Ha, maka jih bèk lé peugah haba bangai. Nyoe ka di penghujung 2023, nyang insya Allah nanti ka 2024, ya. Kita doakan mudah-mudahan tanyoe semakin uroe semakin carông. Bèk gadoh tanom pemahaman pemikiran jahiliyah. Ka selesai nyan. Nyoe taneuk cok momen-momen tertentu untuk membawa masyarakat kepada saboh masa yang gemilang, yang mensejahterakan akan rakyat. Inilah metode, cara-cara geutanyoe, tokoh-tokoh, marilah kita bangun kegagasan-kegagasan geutanyoe yang memang cenderung kepada membawa kebahagiaan masyarakat atau rakyat Aceh pada umumnya. Inilah harapan. Le lom, untuk le lom itamong paham-paham nyan. Kan sering saya sampaikan dalam dakwah, uroe nyan siat, na ureuëng Aceh Timu, ya. Gobnyan kebetulan dia intat linto keudeh u Bireuen. Toe ngon gampông lôn. Malam teungoh seumeubeuet, rupanya beliau na keluarga, geupiôh bak keluarga, geuba lé keluarga gobnyan, ék beuet bak lôn. Itanyong lé ureuëng Aceh Timu nyoe, "Teungku, cara tueng ie seumayang na laén lagée nyang atra nyang kana nyan?" Lôn peugah lôn hana. Lagée nyang ka jeuet nyan, lagée biasa, nyang keu lagée nyan cara tueng ie seumayang. Tapi Teungku kan, cukup gawat. Ilôn teungoh lôn tueng ie seumayang, dua pat meuteumé gobnyan. Hinoe di Aceh Timu geupeugah sipat, trok keudeh u Bireuen na geuseumayang bak saboh masjid, meurumpok lom ngon ureuëng laén lom. Cara tueng ie seumayang sama lagée nyang geurumpok inoe di Aceh Timu. Lôn tanyong ilôn nyang ka neuteumé droeneuh kiban. Neukalon mi, nyoe ka mulai tamong Aceh nyoe. Nah, irong-rong habéh nyoe. Aliran-aliran sesat mulai bebas that ka Aceh. Ipeugah lé ureuëng nyan bak lôn, lheueh pudeb kran, yue nonton ie lé meulhèe detik. Nonton teu ie meunoe. Watée kira-kira ka han ék lé taeu, peusapat teu ujong jaroe, theun bak ie meunoe. Theun lom. Kiban ti seumayang meunan? Lôn peugah ilôn pan teumé, ya. Ideh Aceh Timu na meuteumé sidroe, inoe Bireuen na meuteumé sidroe. Tapi ureuëng jih laén-laén. Arti jih nyoe ka mulai mim dua. Maka jih bék neuanggap remeh. Lôn sabe lôn sarankan kepada bansa Aceh, hati-hati. Gob han seunang até kalon Aceh nyoe geutanyoe kompak han seunang. Macam cara Teungku meutuah. Nyoe uroe nyoe ngon itamong Rohingya mantong. Nyan cukup brat bertentangan ata kira nyan. Ha? Peubuet Rohingya keunoe. Baru-baru nyoe kan ka lheueh tateumé informasi bahwa awaknyan adalah sebagai korban. Na calo. Calo nyang ipeugah bak awaknyan lagée surah meunoe, surah geutanyoe ureuëng ba TKI, Tenaga Kerja Indonesia, nyang taba ureuëng keureuja u Malaysia, ipeubloe. Nyan lagée nyan status awaknyan. Nyang namun kan geutanyoe punya pikiran ataupun punya kecerdasan. Coba kita pikirkan, kalaupun iya, artinya nyoe kon na agen. Na agen. Pakon hana seutôt agen tadrop? Awaknyan iraup keuntungan. Dijanjikan kepada awak Rohingya ideh nyoe awak kah kajak keudeh u Aceh, na keureuja, makanan mangat, gaji meuhai tinggi, tapi sidroe ureuëng harus kabayeue sekian. Meuipeubloe teuh peue-peue nyang na awaknyan. Ék teuh peurahô beurangkat keunoe, troh keunoe ka kon meunan. Nyan eu kong kali kong, ha? Maka jih kupeugah ilôn, meunyoe teukeudi i gampông droeneuh gadôh Honda, nyoe cara seumiké. Meunyoe teukeudi i gampông droeneuh gadôh Honda nyoe, watée tateumé ureuëng cu, awak Medan. Kira-kira na roh awak gampông droeneuh peue hana? Nyan berarti ka carông. Nyoe meunoe cit awaknyan. Walau nyang iteumé uroe nyoe yaitu daripada orang-orang Bangladesh. Tetapi tidak menutup kemungkinan ini ada kaitannya dengan oknum-oknum nyang na di Aceh. Hana peue neujak peugah bak lôn, ilôn carông that ureuëng, watée lôn selidiki, uet cit awak kah. 3 miliar leubeh iteumé péng nyoe. Neupatéh bék. Nyoe sejarah akan berkenaan mandum nyoe antara Rohingya dengan kejadian uroe nyoe di Palestina, dengan satu kisah awal, yaitu pada masa Nabi Allah Ibrahim. Maka ureuëng syedara tuan berbahagia, pada pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan mi tapeugah bacut-bacut sapat mantong. Yang pertama, mi meutuwah, mari sama-sama geutanyoe merenung akan kisah Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim ketika terlahir aneuk beliau dari kandungan Siti Hajar yang mulia, Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan Nabi Allah Ibrahim untuk neujak minah. Meunyoe jinoe takheun Ka'bah, watée nyan hana mi meutuwah, hana lom geupeunan Makkah inan. Peue cit tanoh hampa, pasir. Meunyoe kheun tanyoe leumbah. Sedangkan Ka'bah bak watée nyan ban lheueh neupeurata lé Allah lewat banjir, jab. Hinan neuyue duek Siti Hajar dan Nabi Allah Ismail. Lheueh neupeuduek inan, Neupaleng wajah, neubalek arah Nabi Allah Ibrahim neujak. Neukheun lé Siti Hajar, "Hai suami lôn Ibrahim, pakon cit neukeubah kamoe sinoe?" Hana geukalon Nabi Allah Ibrahim, beurangkat terus. "Hai suami lôn, pakon takeubah kamoe sinoe?" Hana kalon cit. Neukheun nyang keutiga kali oleh Siti Hajar, "Hai suamiku Ibrahim, apakah ini merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala?" Baru neudong. Neukalon u likot sigoe Nabi Allah Ibrahim, neujaweueb, "Nyoe." "Alhamdulillah," neukheun lé Siti Hajar. Berarti nyoe peurintah Allah. Neubeurangkat laju Nabi Allah Ibrahim. Ureuëng syiek meutuah. Nyan hinan kisah awal mula. Seubeunarnyoe kisah nyoe ureuëng syiek lôn ka seuréng neudeungoe. Tapi watée taneuk peugah jih, payah tapeugah nyoe ilée ngon teupat seujarah. Lheueh neubeurangkat Nabi Allah Ibrahim, teukalah grah, haus Nabi Allah Ismail, sehingga kesusahan Siti Hajar untuk mencari, yaitu seteguk air. Neupluenglah nyang geukheun lari-lari kecil Safa dan Marwah. Teukeudi Allah deungon neutrom tanoh nyan lé ngon tapak Nabi Allah Ismail, terpancarlah mata air. Air. Neugisa Siti Hajar, neubi ié. Ié nyan bukan hanya gadôh grah, tapi deuk-deuk gadôh. Dan ié Zamzam tajieb sabe-sabe, kon lagée tajieb ié biasa. Ié biasa maken le tajieb kon, maken seungkak nyoe ié watée. Tapi ié Zamzam han. Nyang meunan neubi ié. Treb keu treb tinggai sinan, karena cahya mata uroe timang that, neuglonglah kayée, meunyoe kheun tanyoe, cabeueng-cabeueng kurma nyang diba lé hempasan angin, watée musém keumarau nyang panas tinggi nyan, dibapotlah ranting-ranting atau kayée nyan, neuglong lé Siti Hajar, neubohlah ija sawak untuk peunutup bék keunong mata uroe ateueh wajah Nabi Allah Ismail. Sehingga neulewatlah satu gerombolan daripada suku Jurhum. Ikalon lé suku Jurhum, na peunduduk goe, na ureuëng goe pat. Peue ureuëng nyang teungoh lakée tulông? Tapi ikalon lé suku Jurhum, na mata ié sinan. Suku Jurhum setiap melintas, mereka membawa perbekalan, baik makanan atau minuman. Ikheun lé tokoh, "Coba kita hampiri." Ijaklah awaknyan keunan toe bak Siti Hajar deungon Nabi Allah Ismail, ilakéelah ié dua neuk. Watée ijieb lé awaknyan, irasa bahwa ié nyoe laén. Laén ié nyoe. Ijieb lom. Ipeugah bak ngon nyoe, "Laén rasa ié nyoe. Nyoe kon ié seumbarangan nyoe. Masa tanyoe bunoe deuk, tapi gara-gara tajieb ié nyoe sang lagée ka gadôh deuk teuh." Meuiduek di inan, ijieb ié awaknyan, ijieb aju-aju, ijieb aju-aju ié. Ikheun bak ngon nyoe, "Nyoe hinoe paih tapeugét nanggroe. Hinoe paih tapeugét nanggroe, bék tawéh lé. Mata ié ka na." Iwoe ladôm awaknyan jak coklah keuluwarga, aneuëk peurumoh awaknyan, ipeugét kemah, sehingga singkat kisah, jeuetlah keu saboh nanggroe hinan. Maka penduduk pertama di sinan han jeuet takheun suku Jurhum. Teutap Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail dan Siti Hajar penduduk pertama Mekah di era nyan. Nyang likot nyan laén, laén tapeugah. Nyoe nyang dari kisah nyan. Ini kan kakek buyut atau indatu daripada Nabi geutanyoe nyang mulia. Maka deungon jaroe droeneuh Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail ka dewasa watée nyan, remaja, turut membantu untuk neupuga kembali Ka'bah, Ka'bah nyang sebagai rumoh Allah di pusat mata donya ureuëng syiek lôn. Pusat bumoe ya, di seluruh donya nyoe, seluruh penjuru bumi, hinan pusat neubangun kembali. Bak sot lom. Karena memang hinan dari dasar Nabi Allah Adam jameun bangun phon hinan. Bangun lom. Treb keu treb ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, menikahlah Nabi Allah Ismail deungon salah sidroe aneuëk keuturonan dari suku Jurhum. Watée geunilai lé Nabi Allah Ibrahim bahwa hana gét akhlak, maka neuyue cre, kawen keudua kali deungon suku Jurhum lom. Artinya, yang memegang kekuasaan di Mekah, itulah beliau Nabi Allah Ismail. Wafeuet beliau, kepada anak turunan-turunannya yang lebih mengarah kepada keturunan suku Jurhum. Imatlah kekuasaan lé suku Jurhum di Makkah Al-Mukarramah. Treb keu treb, treb keu treb, keturunan, keturunan, keturunan sampai ka jiôh, terjadilah kemaksiatan-kemaksiatan ka mulai. Bangkit suku kedua yang bernama suku Khuza'ah. Nyan awaknyan mulai jiprotes. Dari dasar apa? Kenapa kalian selalu yang memegang kekuasaan? Awak lôn kon jeuet cit kumat. Maka perang antara suku Jurhum dan suku Khuza'ah perang. Karena suku Khuza'ah ubeuet, kalah. Dikumpulkan pasukan, maka jilawan kedua kali. Rhotlah kepemimpinan kepada ureuëng suku Khuza'ah. Walau hana treb. Di suku Jurhum, watée rhot kekuasaan kepada Khuza'ah, ipeugah bak keturunan jih, "Nyoe Makkah ata geutanyoe." Neusimak kalimat Umi. Ka lôn peugah kan? Penduduk pertama, po Nabi Allah Ibrahim, Ismail, dan Siti Hajar. Karena meuseulid sagai ngon Jurhum, ka meurasa nyan tanoh jih. Ipeugah bak sabe keulompok, "Nyoe meunyoe kon lé tanyoe mat, tatôb keudeh imon Zam-Zam nyan, beujrai, beubék na ié. Karena nyoe atra geutanyoe." Mudah bagi gob untuk membalikkan fakta. Nyoe keuh nyang maka lôn sampaikan kepada bangsa Aceh yang mulia. Israel nyan hana teumpat iji. Jameun meurôh-rôh iminta teumpat seluruh donya hana soe teurimong. Ho lam ijak hai teurimong karena suku awaknyan lagée suku eungkong. Brok hi geukutok lé Allah masa Nabi Allah Musa. Sehingga ho lam ijak ya lakée tumpang, semua negara tidak menerima. Yang terakhir, troklah bak perbatasan jalur Gaza, tamong pada nanggroe Palestina, karena ureuëng Islam göt akai, bilah teumpat BO. Bak tabi, treb keu treb akan jimat kekuasaan. Nyoe mi meutuah yang berbahagia, pelajaran bagi kita hari ini. Nyoe Rohingya nyang ka itamong keunoe lôn peuingat bak bangsa Aceh. Bék gampang-gampang that droeneuh iba. Memang carông awaknyan iba aneuk miet. Iba aneuk-aneuk ubeuet-ubeuet nyan supaya kita sayang. Ha? Apa tra ipeugah lé PJ Gubernur hari ini? Alasan dengan kemanusiaan. Kok ada ya sok-sok jadi pahlawan? Ni kenyan nyang hai kuliah sagai. Meudaah lông lah. Jeuet katueng Rohingya di Aceh, jeuet, tidak salah. Bagi kalian pejabat pemerintah yang keuneuk teurimong Rohingya di Aceh, silahkan. Tapi jangan sekali-kali kalian kurangi anggaran daripada pendapatan daerah Aceh. Hak bangsa lôn gohlom habéh meurata meuteumé. Bék keuyak kuet keuyak jok keu Rohingya, nyan kuteunak keuh. Meunyoe emang keuneuk tampung, cok puwoe rumoh wakah dua droe sahoe, bimpeuen ideh. Teukalon Aceh uroe nyoe kon ka seunang that. Droe teumeutang deuk-deuk troe lagée nyoe na reuncana pumpeuen gob ka abéh paih nyoe. Maka sabe kupeugah lam dakwah, itanyoe sibok bak tapeuleumak boh gob, boh droe teuma sangkeueng inoe bangai. Hana carông. Kok le nyang sok-sok jadi pahlawan nyan, ci neukalon keuh, meuteuh peuduli that, meukan jih-jih takirém u Rohingya keudeh. Hebat raya ka. Neukalon rata lampu merah, bék sulet, bék sulet lôn singoh neujak neujak kalon. Apakah di Simpang Peuet Kota Langsa? Apakah di lampu merah Lhoksukon? Apakah di lampu merah Kota Bireuen? Lampu merah Pidie? Banda Aceh? Kon dit ureuëng Aceh mantong theun-theun plôk. Artinya masih ada pengemis di Aceh, mantong na ureuëng gasien. Meunyoe memang na anggaran teuneuk bimpeuen nyang Rohingya nyang hana manfaat keu Aceh, neucok nyan mantong, neucok ubena nyang ureuëng mita seudeukah, mari kita peugét rumoh, rumoh santunan, atau kita bina mereka, para fakir miskin dan ureuëng-ureuëng mita seudeukah, kon jeuet. Keupeue keu jih keudeh keunoe tiep pumpeuen nyang kon-kon kareuna. Ka abéh ayeue bak nyan, nyang peue deungon lakée seudeukah hana meupeugah-peugah sapeue. Jih meunyoe ureuëng mita seudeukah, karton bék tajam nunggu. Meunyoe tajam nuhu, nyan hana péng beuneubeutôi. Nyan nyoe hana geuboh neudong bak basot. Neudong, neudong, neudong. Bék neujak aju meunan hana péng. Oh, dong beutrép trép. Bak ureuëng inong hana soe lakée. Ci jak laén nyang ureuëng inong meujeuet beu ureuëng inong ti nyang jak. Meunyoe ureuëng agam geujak lam lungki ureuëng inong tuwoe geuteubiet. Ya meunan. Ureuëng Siang tuan yang berbahagia, nyang neukalon kisah-kisah nyoe ureuëng Silon, nyoe ada berkaitan ngon geutanyoe. Maka saran lôn kepada pemerintah Aceh ya, saran. Tolong, ata nyoe adalah kebijakan droeneuh sebenarnya. Droeneuh beumeurasa bertanggung jawab sebagai pemimpin inoe lam nanggroe Aceh. Neumeuduek droeneuh hai bapak dewan-bapak dewan nyang na di Banda Aceh. Cok saboh sikap. Ha, surati pemerintah Jakarta. Ha, hubungi Kapolda, kepolisian daerah, dan Kapolres-Kapolres tiap kabupaten. Cari siapa dalang daripada ikirém Rohingya keunoe u Aceh. Kon jeuet nyan. Nyan na ureuëng dalam beuneupatéh lôn. Iuet-uet péng keudroe jih inan. Ilôn teutap hana setuju ureuëng syiek lôn. Apapun cerita tetap tidak setuju. Karena Aceh memang nanggroe kaya, tapi bagi para pejabat, bukan pada rakyat. Jai that-that mantong tanyoe peureulée, apa kheun, kepedulian daripada pemerintah khusus untuk rakyat Aceh. Ha? Maka kita ingatkan kepada pemerintah Aceh, nyan minyeuk neutulông peusuarakan siat. Meunyoe neujak duek-duek mantong neujak meuseukongkol ngon Jakarta, bék lé neujak lakée suara keunoe bak rakyat. Ya, ini itu saya ingatkan. Sabab meunyoe tiep-tiep thon tausung droeneuh, tapeuék droeneuh keunan hanya untuk kaya keluarga droeneuh. Watée peureulée suara keupeue bak rakyat, ka tayue top bak keluarga mantong. Iya kan, logikanya kan demikian kan? Meunyoe memang iék untuk ipeukaya keluarga droe, watée peureulée suara, kan bak keluarga yue top, keupeue bak tanyoe? Maya uroe nyoe, oh, hai that masalah pemilu pun tanyong droeneuh. Meugrop-grop habéh di Aceh. Spanduk mohon doa dan dukungan. Ikei karab muntah watée kubaca. Idok kubu maté, han kumeudoa keu awaknyan, teungoh kusibuk meudoa keu Palestina uroe nyoe. Mai keu lé awak nyoe mangkiban cara kamoe, oh, ka pike keudroe lah. Man meuseu talakée doa bak teungku. Oh, hanjeuet, teungku kali nyoe geuhak droe geuh han teumé meudoa keu tanyoe. Maséng-maséng pike keudroe kali nyoe. Cuma ilôn, lôn sarankan, lôn ingatkan kepada masyarakat lôn, bék lé tertipu keu nyang seukian kalinya nyoe. Ha, beucarông, beuceurdik, beubijak. Ha, neupantô, neukalon, oh, nyoe kon biek-biek pancuri, neudukong neupeuék. Singoh na pat neupeugah hai. Meunyoe hana tiep thon ureuëng syiek lôn, sabe dalam idéh ka tangieng-ngieng teuh. Ilôn nyang paleng sakét até ku bak 3 minggu lhée goe ék minyeuk. Nyan nyang cukup sakét até ku. Iék minyeuk. Nyang uroe nyoe ngon minyeuk mantong payah antri, ya. Artinya kalian tidak pernah melihat. Hana lé mata até droeneuh hai pejabat-pejabat pemerintahan Aceh. Meunyoe teukeudi droeneuh na mata até neuh, neusipike siat. Abang-abang geutanyoe nyang mé moto dam truk, poh 12 malam sampai poh 4 beungoh geuantri minyeuk. Ho neuba pikeran droeneuh sebagai pejabat? Neupike bék. Awak LR7 na neueu awak LR7. Mantri awak LR7, ya Allah, ku sayang lôn. Awaknyan mulai dari beungoh diantri minyeuk, poh 12 malam baru iteumé minyeuk deungon dua. Pajan jak teumarék? Sipike that. Meunyoe dari beungoh geuantri minyeuk, poh 12 teumé minyeuk. Soe geunak teumarék nyan? Jeuet geuteumarék. Soe ék? Paleng-paleng ék Seulawah inan, inan ramé anggota nyang hana meupat ék moto. Sakét. Watée lôn kalon, ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, ka Aceh. Pakon dibatasi, padahal geutanyoe nyang peureulée bék dibatasi kuota minyeuk. Keupeue Aceh? Kôb jai ureuëng nyang bisa bersuara, tapi semua mereka seolah-olah diam seribu bahasa. Ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Dek nan penderitaan. Ngon iék minyeuk ubena harga makanan pokok kita semuanya naik. Iék sira, iék, peue kheun, capli, bawang, mandum iék. Karena itu kan merupakan melalui transport. Transport ipajoh minyeuk, minyeuk iék, ka iék engkoh, iék engkoh, meuhai bak ipeubloe, ka geutanyoe lom nyang menderita. Artinya kon cit mandum, ilôn teuk kali-kali. Kon bék lé teuka kupeugah nyan, pakon seungat that droen lagée-lagée sang hana teurimong. Dijelek keu awak-awak teurimong, peuteurimong BLT nyoe. Ya. Nyoe kan baleueh cair lom. Saya ka lheueh cair hanya deukong kheun teupeu deukong hai bilé. Nyoe peue kon? Hai si nyoe hi-hi teuka hi bantuan itu nyoe. Kôb kanjai-kanjai ka. Bék sagai péng iplé nyoe, habéh lalée manusia dum, ya Allah Tuhan, kita lupa siapa kita sebenarnya. Nyoe peulom droeneuh di Aceh Timu, daerah Peureulak. Beureutoh lom minyeuk ukeue nyoe ureuëng syiek lôn. Ya? Cuma ni tanyoe meunyoe hana carông teubat taseumike kali nyoe ureuëng syiek lôn, hana tem tapeusaboh droe teuh, nyan hana peue harab. Berarti tiep meugantoe pemilu ke pemilu, pemilu ke pemilu, tanyoe dalam keadaan sabe-sabe dalam terbengkalai. Rakyat Aceh tanpa kepedulian daripada mereka. Lôn sayang, ureuëng syiek sayang lôn keu droeneuh. Maunya hasil Aceh kita nikmatilah keu droe teuh. Meulimpah ruah nyoe. Aceh nyoe meulimpah ruah hasil ureuëng syiek lôn. Ka jameun 2018 ka lôn peugah, hati-hati, Tidak semua yang menduduki sebagai pemimpin Aceh itu orang yang amanah, tidak semua. Nyang le sit jeuet keu pengkhianat, Teungku meutuah. Nyoe nyang cukup sayang lôn. Pat Teungku meutuah, ka lôn peugah awai. Aceh saboh saat ka hanjeuet ipeubloe nanggroe, ipeubloe wasi nanggroe ureuëng syiek lôn. Maka terkenal Aceh lhée sagoe, tapi asoe ka abéh soh, Teungku meutuah. Nyoe ban-ban nyoe itamong alat berat Cina. Kenapa alat berat Cina kok bisa masuk ke Aceh? Neusipiké dah. Lôn pidato di Blang Pidie minggu yang lalu, bak rauh teuntang peuteunom keuneuk tamong Meulaboh, nyan ka mulai lôn kalon moto-moto alat berat Cina ka mengarah ke Aceh Barat. Ideh ka lôn instruksikan kepada masyarakat, jangan kalian terima. Kalau memang hasil hana iteumé rasa lé rakyat Aceh, nyan peulet alat berat nyan. Hai bat raya ipeugét kontrak keudeh, Teungku. Nyan neukalon PT Arun ka itamong pipa keudeh u Medan. Isudot laju atra Aceh. Maka han salah neupeugah lé ulama, "Itanyoe teulat silangkah saboh glah rhot ie." Hai bansa lôn, sadarlah kalian, sadar bahwa geutanyoe teungoh diperalat uroe nyoe. Hasil nanggroe geutanyoe akan jikuet lé gob. Geutanyoe hana leubeh singoh jeuet keu peunonton lagée siben teulawah tanyoe. Nauzubillah. Neumupakatlah, neumukompak-kompak. Maka ulôn kiban droe dak meujeuet si bék lé tameupeureuti dak meujeuet, dak meujeuet. Maka na saboh teumpat ureuëng syiek lôn, lôn pakat cok pulang Aceh, mandum seupakat. Tacok pulang Aceh kali nyoe, pakat mandum. Nyoe hinoe cit lôn teh tanyong, na pakat. Na pakat tacok pulang Aceh. Na pakat tacok pulang Aceh. Takbir sigoe. Allahu Akbar. Nyan nyang hana takbir tanyoe ureuëng hantom deuh meulasah. Ilôn lôn turi ureuëng syiek lôn. Na ureuëng geutanyong bak lôn, "Teungku, ka jeuet cit tacok pulang Aceh. Caranya bagaimana?" Peue tamprang? Kon, bék lé peugah prang gum dua. Peue prang, soe yue koh budi jameun. Dan mana takoh nampak cok. Na lheueh takoh uroe nyoe, watée teuneuk prang, teuh digi, teuh tiga ga, pai tapreh uroe raya Teungku, tabloe budi uroe raya. Keu lé nyoe mangon budi uroe raya keupeue Teungku, tatimbak nek-nek keudroe. Ya kan? Teuka kiban cara Teungku tacok Aceh pulang, mudah. Meunyoe peureulée Aceh nyoe teuneuk cok pulang, meunyoe peureulée, meunyoe memang pakat droeneuh, mudah. Ubena na partai lokal nyang na di Aceh, cok mandum pasoe lam karton, jok bak L300 yue kirém u Jakarta keudeh. Selesai masalah. Karena tanpa kekompakan bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Nyang keudua, meunyoe gohlom meusaboh ulama, bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Tanyoe beusaboh payong, beuna keukuatan lagée jameun lom. Hana peureulée meutagok-gok, meutakhém-khém, mantong Jakarta iplueng keudroe iban patéh lôn. Mangkana uroe nyoe sinyoe meurasa carông droe, grup keudeh luwa droe, grup keudeh. Tapi keu nyoe padahai kon. Neupatéh bék. Ateueh nama meuikat kontrak ngon pemerintah, di mana pun posisi kita, semuanya tetap dukung pemerintah, walau harus memukul, membantai bangsa sendiri. Nyan neucetet Teungku. Bék ilée tapeugah jeuet keu gubernur Teungku hai. Bék ilée tapeugah jeuet keu presiden. Kepala dusun hai deungoe lé haba masyarakat. Teutap payah deungoe peue nyang ipeugah di lé kanto camat. Memang lagée nyan, memang lagée nyan. Maka jih hana peue tapeugah droe dari ureuëng nyoe. Singoh neupreh syara beuh. Droeneuh nyang ka lheueh neumat keukuasaan neupreh, neupreh saboh masa. Pajan masa nyan Teungku, singoh akan geuhôi droeneuh antara syurga dan neraka. Neupeugah lé Allah, ho ka pejabat-pejabat tinggi lam donya. Ho ka gubernur, presiden, mana kalian para bupati, pak camat, bapak geuchik, pak dusun, mandum hôi keunoe. Ka teunginggik mandum ikeue malaikat nyan. Neupeugah lé malaikat, "Soe gubernur lam nanggroe jih, lam donya, nyang lheueh ka pajoh péng rakyat, péng-péng aneuëk yatim ka kahu, tunyok jaroe." Nyan hanjeuet tunyok aki, Teungku, teutap jaroe meutunyok. Inoe donya teucék. Sabab hukum bisa kalian permainkan kan, karena kalian kan pemegang kekuasaan. Meuteu'ah ka meunan, piôh syara. Mahkamah Konstitusi jeuet ka ubah, tapi mahkamah Allah hana ka ubah nyan. Inoe jih donya ka meunari ju. Ha, ka meulikak-likak, ka meuseunang ngon keuluwarga, teutapi kapreh. Singoh di mahkamah Allah tidak akan terlepas. Neukheun lé malaikat, "Oh, kah gubernur nyang peugöt kontrak ngon Cina nyoe? Ah, keuneuk peuhabéh asai nanggroe kah buet, pat na nanggroe geupeugöt lé Allah. Jeuet kah keu gubernur siat. Gubernur peue? Gubernur nanggroe neuraka." Soe keuneuk kheun bék? Meuseu keuneuk kheun kon meuseu bék lôn jeuet. Idéh donya hana goe ka tulak. Dua boh periode lom. Bloh. Aku bloh inan lagèe ék asèe tu. Bloh ka jeuet inan keu gubernur neuraka. Dikheun lé malaikat, "Nyang iyup-iyup nyan bèk pura-pura klo, jak ju tajam." Nyan lé pura-pura teunginggi, ureueng pura-pura bangai. Kheun lé malaikat, "Hai bupati, bèk lé teunginggi, lôb. Na kabupaten lam neuraka, lôb. Pajoh ipak apui neuraka, sebagaimana ka pajoh péng aneuk yatim jameun, lôb." Ka keu lôb saboh teuk lagèe tikôh. Sampai bapak keuchik juga dipanggil, "Peupala duson pih geuhôi. Ka ata aneuk yatim, pajoh apui neuraka." Maka malam nyoe ureueng syik meutuah yang berbahagia, ini sebagai peringatan kepada kita. Jadi bèk lagak that, bèk tang-tang teuka na kekuasaan han rhot lé. Tang-tang ka jeuet uet laju seumén-seumén, han jeuet. Seumén meulasah teutap ata meulasah. Bèk ngon krike pih, krike kai pajoh krike lé nyoe, Allah Rabbi. Itayong masyarakat, iyue pajoh boh bi, rupanya pejabat ka mulai pajoh seumén ngon krike lé nyoe, Allah. Uet laju. Na masa teungoh syara lôn. Itayong masyarakat, geutanyoe dalam terzalimi, tenang-tenang saja. Singoh teuh talewat lam syurga, tajeungeuk awak nyoe lam neuraka, peue geupeugét ma ginan nyan. Cok. Inilah kesempatan. Ini adalah semacam apa ya? Meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, nyoe kalimat nyoe kan neuresapi ya talôn peugah nyoe. Bèk kurumpok pajoh lah. Oh, han teumé pajoh idéh, i donya keunong adeueb. Hana peue mayang. Ureueng nyang khianat keupada Aceh neukalon ureueng syik lôn. Lôn teuingat keupada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe neumeudoa nyoe rata dakwah dah lôn peugah tanyoe. Dan peureulèe neuingat, karena ini adalah di ambang. Peue yang akan kita alami ke depannya, ini akan kita rasakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neumeudoa ureueng syik lôn bak Allah. Lhèe boh doa. Dua boh doa nyang neutueng lé Allah, saboh doa geutulak lé Allah ureueng syik lôn. Nyoe nyang paleng seudeh lôn. Nyang peurtama, Rasulullah neumeudoa, "Ya Allah, bèk neupeubinasa umat lôn, yaitu deungon banjir seperti banjir Nabi Allah Nuh." Neutueng doa lé Allah. Nyang keudua, "Ya Allah, bèk neupeubinasa umat lôn deungon keulaparan." Neutueng lé Allah. Nyang keulhèe, neulakèe lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Ya Allah, bèk neubri di kalangan umat lôn, di teungoh-teungoh ureueng beriman, di teungoh persaudaraan teujadi pertikaian." Nyoe geutulak lé Allah. Lôn takot besar kemungkinan era 2024 geutanyoe akan tampaki sabe keudroe teuh ureueng syik meutuah yang berbahagia. Tapi gambaran, ya, gambaran ilèe. Geutanyoe bangsa Aceh sudah banyak berkorban. Tapi bagaimana cara pandang Indonesia kepada Aceh? Awaknyan akan geupulang laknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Kalian mau percaya, itu terserah. Umpama kan neukheun lé droeneuh, "Lôn patéh Teungku, alhamdulillah." Satu sisi, lôn Teungku han kupatéh, han jeuet keu masalah. Tapi kita saksikan sama-sama ureueng syik lôn. Nyang akan geupulang pejabat-pejabat awaknyan uroe nyoe nyang ka grah deungon keukuasaan akan jimupaké sabe keudroe. Akan jiseumupoh nyan. Kon pura-pura ajang pemilu 2024 nyoe. Nyoe ajang nyang cukup ganas, parah. Maka jih lôn dak meujeuet bangsa lôn bèk teurikot lah keunan, bèk roh geutanyoe lam bab nyan, dak meujeuet. Cuman meunyoe ka leupah pih droeneuh ka leupah neupasoe nan, ya apa boleh buat lah. Eh? Ha, sebaik-baiklah neukeureujakan, pokok jih bèk keunong ancaman daripada Allah. Nyoe ngeuri pemilu nyoe ureueng syik lôn. Sang beu udép tanyoe gohlom pernah tarasa pemilu nyang lagèe pemilu keue nyoe. Pungo nyoe. Karena ini ada pengaruhnya, yaitu dengan Cina. Awai kon ka lôn peugah ureueng syik lôn. Ha? Carông, Cina carông. Afrika, man saboh icok keu jih. Ka leupah ijok bantuan, ha, cok jih lé, cok jih lé, cok jih lé. Itu peue nyoe hana ngon bayeue singoh. Icok nanggroe ban saboh lé Cina. Tapeugah di tanyoe, man tanyoe Teungku na tacok. Nyan jalan tol tupo proyek Teungku. Kon bèk ilèe jeuet lôn peugah bab nyan Teungku. Kadang-kadang droeneuh memang na syara ni di Jakarta, hana seunang tu. Ha? Ilôn maksud jih beumuphom lah. Lagèe tapeugah bab peperangan Palestina, beucarông, beucarông. Peureulèe neuteupeue, dan itanyoe meunyoe dumpeue hana teupeue nyan bahaya. Teuta-eu kan lagèe-lagèe sang iruloh deungon kayèe bak punggong. Tapi keunoe beutôi kayèe, rupanya ujong beudé ka. Sabab hana teupeue sapeue nyoe. Sulô-sulô keudroe, tapi keunoe aman dak, aman dak. Meunyoe sempat lôn peugah, meuseu lôn peugah malam nyoe. Israel pasukan jih ka ikirém keunoe Indonesia. Nyang tiroh na seperti. Hana meucéh awaknyan berpakaian rompi loreng, hana meucéh Teungku meutuah. Hayeue pergerakan gob begitu cepat. Ipasoe ju. Maka jih lôn peugah bansa Aceh, droeneuh bèk neumupake sabe keudroe. Oh, masalah uroe nyoe ngon peureuté, droeneuh sabe-sabe peureuté bèk neumeuklok. Neubeujuang laju, neubeujuang. Ilôn lôn sarankan, meunyoe teukeudi pun neubeujuang droeneuh, beu-ék neupeungeut Jakarta. Itu poin pertama. Neuék ubena aju, bèk lé lagèe nyang kaka. Nyang kaka le duek inan tahe-tahe lagèe ureueng rhot roh dum. Peue inoe di Aceh atau di luar Aceh? Iduek tahe roh inoe. Aléh watèe lam pesawat na itakat lé geulanteue teukeujot hana teupeu. Nyoe ukeue nyoe beubijak ureueng droeneuh, watèe trok keudeh beu-ék neupeungeut Jakarta. Jakarta nyan beuteumé peungeut. Karena dari jameun nyang na iteumé peungeut tanyoe bansa sabe. Sabe-sabe tanyoe nyang na iteupeue peungeut. Ci-ci beujuang tiga peungeut awaknyan. Nyang meunan harapan ureueng syik meutuah nyang berbahagia. Maka, bandum-bandum nyoe geutanyoe beubijak, beumuphom cara untuk menangani, untuk kita keluar dari persoalan-persoalan yang tengah kita hadapi. Mudah-mudahan ureueng syik lôn, apa yang kita kaji lewat sejarah-sejarah Islam, mudah-mudahan bèk lé meuulang keunoe lam nanggroe geutanyoe. Ureueng syik meutuah nyang berbahagia, kembali kepada kisah tanyoe. Ka ureueng syik lôn, ka geumeukawen ngon peurumoh keudua. Wafeuet Nabi Allah Ismail, imat keukuasaan lé suku Jurhum, paké ngon suku Khuza'ah, ido mon Zamzam, ibeurangkat. Beuranak pinaklah suku Khuza'ah nyoe, berdiam dan le keuturonan awaknyan. Keuneulheueh ureueng syik lôn, barô bangkét nyan suku terkuat, yaitu suku Quraisy Bani Hasyim atau Bani Muthalib. Peranglah dengan awaknyan ureueng syik lôn. Untuk apa? Untuk memegang kembali karena turunan daripada Nabi Allah Ismail, itreun kepada keturunan Bani Muthalib, mat kekuasaan. Nyan keuh bak watèe nyan ureueng syik meutuah nyang berbahagia, hana lé mata ie, mon Zamzam hana lé ureueng syik lôn. Neukheun lé sidroe tokoh, "Sang bèk teuingat lôn, bèk teuingat lôn, jameun keuturonan gata, hai Syaibah." Abdul Muthalib nama aslinya bukan Abdul Muthalib, Syaibah. Syaibah. Tanyoe turi Abdul Muthalib, karena sering neuba-ba lé Muthalib jameun, sehingga ikheun lé ureueng-ureueng Meukah, "Soe taba nyan Muthalib?" Hamba nyoe. Hamba. Artinya hamba Muthalib, Abdul Muthalib. Hambanya si Muthalib. Maka terkenal gobnyan mantong ubeuet ka geuba. Geuba-ba keunan u Meukah. Ka keuh ngon lakab nyan, ikheun lah lé gob Abdul Muthalib, artinya hambanya si Muthalib. Ureueng nyang geuba-ba lé Muthalib. Ureueng syik meutuah nyang berbahagia. Lôn teuingat ka tapeutokoh sidroe. Jameun keuturonan gata, hai Syaibah, na mata ie di seputaran Meukah. Coba kita cari kembali di mana sumber mata air tersebut. Maka beudôh ureueng nyoe jak seutôt Teungku meutuah, hana mupat lé. Terakhir, neupeuthèe lé Allah dalam lumpoe Abdul Muthalib bahwa terletak mon Zamzam nyang ka tutôp nyan antara dua boh patong, antara patong Isaf dan patong Nailah. Nyan patong, nama patong, Isaf dan Nailah. Iteungoh-teungoh na lagèe lobang ulèe mon, tapi agak itreun bacut tanoh jih, agak meuncit lobang. Nyang hinan oleh suku Quraisy nyan, oleh kafé Quraisy, kafé Quraisy bukan suku Quraisy Bani Hasyim, awak kafé Quraisy, suku Khuza'ah, na saboh suku teuk ka tuwoe lôn, nyang awaknyan hinan isi sesembelihan nyang bak teuntang uruek nyan. Isi kibah dipersembahkan untuk patung Isaf, dipersembahkan untuk patung Nailah. Nyang meunan ureueng syik lôn. Maka hinan neupeuthèe lam lumpoe Abdul Muthalib, nyang tang nyan mon Zamzam. Neukueh lah, watèe nyan Abdul Muthalib ka neumeukuluwarga, na aneuk miet saboh bernama Abdul Haris. Maka dengan tenaga Abdul Muthalib dan tenaga Abdul Haris, neukueh lah. Keu watèe neukueh nyan, mandum iprotes. Jai that nyoe, kadang empat ie tapi seuuem. Biasa panitia muphom na ju kipah angén, tapi bèk lé, meunyoe ka lôn peugah bèk lé. Bèk lé, lôn hana lôn peusibok droen, ka jeuet lagèe nyoe meudan lôn lap-lap meudan inoe. Ureueng syik lôn, ban teungoh neukueh-kueh nyan, ibeudôh masyarakat jak protes. Peue trai droeneuh neujak peubuet hai Syaibah? Keupeue neujak kueh lé inan? Nyang tanyoe ka teumpat tasie-sie sesembelihan, kita persembahkan untuk Isaf dan Nailah. Ha, keupeue inan? Hana nopen Abdul Muthalib neukueh aju. Iprotes, mupép-pép masyarakat ureuëng syik lôn. Keutika ka troh ôt noe, meu'ah, ka troh ôt noe, meurumpoklah dua boh patong méuh. Nyan ban neucok lé Abdul Muttalib, alhamdulillah. Nyan mulai teusét lidah dum nyang protes-protes bunoe. Syaibah, tabagi jeuet, tabagi hai. Geukheun lé Abdul Muttalib, bunoe taprotes han tabi kueh. Kon jih bunoe. Sabab hana sapeue na, nyoe kana. Nyoe watak nyan sampoe uroe nyoe mantong na tinggai ureuëng syik lôn. Nyoe. Itanyoe watée taneuk peugét saboh-saboh keubijakan, kalau memang dari pribadi kita memang kurang cocok, boleh komentar, boleh. Jeuet ni. Meuseu hana cocok, jeuet. Tapi lheueh tabri komentar, berikan solusi jalan keluar. Bék komentar hana solusi, itu artinya geutanyoe taneuk lheueh, taneuk obok-obok peraturan. Contoh, nyoe nyang paih kan, iteubiet péng kali nyoe umpamanya, tapeugét jalan kali nyoe. Jalan masyarakat atau tacok péng BO tapeugét rumoh fakir miskin. Na nyang teuôt lam kawan. Bék, pane jeuet. Jeuet nyan. Até nyoe meunyoe han jeuet bak droeneuh. Nyang jeuet peue? Nyang keu ikée pih hana kudoe. Nyan peunyakét. Maka jih meunyoe kritik jeuet, tapi berikan solusi. Itu arahan. Islam mengajarkan demikian. Maka watée neukueh-kueh nyan lé Abdul Muttalib, ban meurumpok méuh, seungab aju mandum. Han ék lé takueh kana meurumpok ngon kareueng. Bak malam nyan ureuëng syik lôn, neumeulakée lé Abdul Muttalib bak Allah. "Ya Allah, neubri ya Allah aneuëk agam keu lôn beuna 10 droe, yang mereka nantinya akan bertubuh besar, kekar, sehingga kuat tenaga mereka untuk jibantu lôn, lôn kueh lah, yaitu sumber mata air yang merupakan mata mon Zam-Zam tersebut, ya Allah. Apabila, ya Allah, neubri keu lôn 10 droe aneuëk agam, wajéb ateueh lôn, lôn sie, lôn koh takue bak jalan droeneuh, ya Allah." Itu kaôi Abdul Muttalib. Sehingga singkat kisah, neubilah aneuëk kepada Abdul Muttalib, aneuëk agam 10 droe. Tapi dalam riwayat diceritakan na padum-padum boh peurumoh. Ha? Kon saboh peurumoh. Sehingga antara Abdullah dan Abu Lahab nyan laén mak. Nyan laén mak. Ka rayeuk. Neupeugah lé Abdul Muttalib, "Anak-anakku, bantulah ayahmu untuk kita menemukan kembali sumber mata air di Makkah." Kueh teuh ureuëng syik lôn. Kueh, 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 kueh punya kueh, berhasil dengan izin Allah, iteubiet lom mata ie mon Zam-Zam nyan. Maka yang lebih berkuasa Abdul Muttalib yang memegang Ka'bah. Ka, meugeutunggée teuh lé Allah. Geutunggée lé Allah. Tapeugah hai gata, wahai Abdul Muttalib, apabila neubri lé Allah 10 droe aneuëk agam, maka wajéb di gata tasie salah sidroe aneuëk nyan bak jalan Allah. Geutunggée lé Allah. Lhée malam meuturot-turot ureuëng syik lôn. Sehingga apa? Watée nyan neupeugét lah pengumuman. Nyan teupo aneuëk nyang jipeugah, "Bék peugah rapat, yue éh keudéh manyong, bék kaco." Ilong asai na ureuëng peugah haba nyan ka kaco ju, hanjeuet peugah haba teuk. Dai lhab broh pi baya. Hai! Na deuh! Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, ka keuh bak watée nyan neupeugét lah, neutreun Abdul Muttalib. Watée neutreun di kalangan teungoh-teungoh kota Makkah, teuingat gobnyan, "Bék ilée taundi sinoe, tapeugét keudroe dilée rumoh." Neuwoe Abdul Muttalib, neupeugét teuk pluek. Maka uroe nyoe nyan grok-grok droeneuh bak julu-julu nyan pat neucok cuntoh. Nyang grok-grok nyan phon tapeugah Abdul Muttalib nyan. Tapi ka meujulu-julu watée nyan. Neutuléh nan ban 10 droe aneuëk agam nyan, neubalot lam keureutah, neupasoe lam pluek, neugrok-grok teuk. Nyan sidroe keu Abdul Muttalib geutés-tés lé gobnyan. Cit ka deuh akhlak Abdullah manyak kon ka deuh lagak. Kôb tari ureuëng, akhlak cukup sopan. Meunyoe hana neuteumanyong lé ayah, hana neujaweueb, itu akhlak Abdullah. Mencerminkan bahwa inilah nantinya yang membawa keturunan kepada Nabi terakhir. Walau Abdul Muttalib hana lom leumah rahasia nyan, tapi akhlak nyoe terbaca bak Abdul Muttalib ureuëng carông. Bék roh Abdullah adak jeuet kiban cara. Sayang meunyoe roh neumanyak meutuwah nyoe ka palot. Mai teueng lé gob, mah roh Mi Lahab teungku. Hana tateupeue. Iya kan? Meunyoe tateupeue I Lahab nyoe watée rayeuk ijeuet keu ara katée, manyak kon ju taseumiyueb pih. Hana tateupeue. Geupasoe ju lé Abdul Muttalib, geugrok-grok ju, "Bismillahirrahmanirrahim." Dak rhot sineuk. Ban neubuka bit nan Abdullah. Neukheun lé Abdul Muttalib, hana sie lé pura-pura. Ha, maka sampai uroe nyoe mantong na kalimat nyan kan? Asai kira-kira meuseu rayeuk péng keu geutanyoe, hana sie lé, ulang lé, ulang lé. Grok-grok lom, iteubiet lom Abdullah lom dua goe. Neugrok-grok lom, Abdullah lhée goe. Kheun Abdul Muttalib, ha, ék kok peugét lé. Nyang ya dikeupeuet nyan lom, keulimong nyan lom. Nyan lom. Neupeuteubiet tanya. Neupeugét pengumuman di kota Mekah. Wahai masyarakat Makkah, berkumpullah kalian. Lôn na khabar, ada berita yang ingin saya sampaikan. Dalam siat meutamon ureuëng mandum. Pakon? Nyan karena ureuëng mantong geuhargai Abdul Muttalib sebagai tokoh pemegang kekuasaan Makkah. Gob dihargai gobnyan mandum. Sigoe geupeugah pengumuman, meusaboh ureuëng ban saboh kota Makkah. Droeneuh bak neupiléh keuchik ureuëng nyan cot kréh neuh. Watée geupeugah pengumuman beuet meusikhan ta ureuëng jak nyang keudum klo ka. Nyang berarti nyang keudum galak ka. Meusapat ureuëng mandum neukheun teuk lé Abdul Muttalib. Lôn keuneuk peugah bak droeneuh bahwa lôn sigohlom na aneuk miet nyoe sempat saya itu bernazar. Lôn meukaôi bak Allah, beuneubi aneuk keu lôn 10 droe. Apabila neubi aneuk nyan singoh agam ban 10, mereka kuat dan bertenaga, yang nantinya ikut membantu saya dalam menemukan kembali sumur Zam-Zam, maka wajéb ateueh lôn, lôn koh takue salah sidroe aneuk lôn nyang 10. Neukheun lé tokoh Meukah sidroe, "Man kiban reuncana, wahai Syaibah?" Nyang keu reuncana sama-samalah, kita carilah jalan keluarnya bagaimana. Tapeugét grok-grok, nyang kheun lé ureuëng sidroe. Neukheun lé Abdul Muttalib, nyang pat grok-grok, ha? Nyan. Mangkana kah? Nyang keu bunoe ka lheueh kutés-tés di rumoh. Siji bék lé ngon cara nyoe hanjeuet. Bék, grok-grok cit. Ka geujeuet grok-grok tu. Ban grok-grok pertama, trap, trap. Neukheun lé sidroe ureuëng inong kaya. Hop! Bék lé. Bék lé, bék lé, bék lé. Bék lé, droeneuh hai Abdul Muttalib, watée neugulong-gulong nan nyan bunoe, na roh neuboh nan Abdullah? Ya pastilah, kan terhitong 10 droe aneuk lôn. Meuseu bék roh Abdullah nyan. Man pakon, Abdullah kok beulagak ureuëng ilong bék keunong Abdullah bék. Nyan Abdullah, ini pengakuan masyarakat ya. Bék enteuk neupike lôn jak karang-karang, tidak, nauzubillah. Ya, pengakuan masyarakat Mekah. Mam, idroeneuh nyang hana neupatéh neujak lam Mekah nyan teuka nyan, nyang keudroe neuh. Ha, iko teupat nyan idroe ku. Ka? Geupeugah lé ureuëng inong nyan, "Abdullah itu adalah pemuda yang cukup mulia. Pada wajahnya itu terpancar cahaya. Maka watée malam kamoe lam seupôt, ketika Abdullah lewat, menjadilah sebagai lampu cahaya pada wajah Abdullah." Óh lheueh geuseuôt lé ureuëng inong laén, "Abdullah adalah pemuda yang cukup mulia." Kok lé ureuëng bela. Meuseu bék roh nan Abdullah. Hanjeuet. Abdullah teumasok aneuk lôn, maka wajéb tapeurôh cit nan Abdullah. Buci tes. Neukheun lé Abdul Muttalib, "Dak jeuet bék lé tates." Pakon? Hai, ka awai kutes keudroe ku bunoe rumoh. Kheun lé awak nyoe, "Peue teubiet?" Hai peue lôn kupeugah nyoe, ka teupeue keudroe. Maka jih ka eu nyoe kureueng seumangat ka kureueng droe ku. Hai lhée goe lé kuyok-yok. Abdullah roh, han kujeuet lé tes, kutes inoe. Kheun lé ureuëng nyoe, "Ci tes sigoe lé. Nyoe ka jadeh beuh." Grab geugrok-grok, rhot sineuk, mandum meugeudub jantong ureuëng. Ban geubuka, Abdullah, geukheun lé Abdul Muttalib. Ha, ka beutôi kira peugah. Han ka deungoe, han ka deungoe, payah. Nyang ka barô sigoe, ilong lhée goe ka lheueh kukrok di rumoh. Ikheun lé ureuëng sidroe sira geumayang-mayang, "Boka takira ju hana sie, hanjeuet. Nyoe asie." Geubeudôh ureuëng inong bunoe. "Asie maksud jih peue?" "Deuniak koh takue Abdullah." "Oh, piôh, piôh, piôh." Nyang ilahap bak watée nyan tiga gathoi ngieng. Peue roh jih tu kan? Geukheun lé ureuëng inong, "Bék koh takue Abdullah. Hanjeuet. Lôn barangkaban jeuet, bila peureulée lôn gantong ngon takue lôn. Abdullah jangan kalian sentuh." Kiban cara nyoe? Nyoe buet ka jadeh hanjeuet meunan-meunan nyoe. Geuteubiet sidroe ureuëng nyang cukup sepuh, cukup tuha. Nyang meunoe teuka geujak. Geupeugah gobnyan, "Preh ilée meutuwah, preh ilée." Geuhôi Abdul Muttalib, "Keunoe yak, keunoe yak. Yak, lôn baca sejarah meutuwah eu. Keturunan gata, yaitu Tingkat Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail. Jameun nyan nèk-nèk tuwoe gata na cit geumeukaôi bak Allah watèe beuseuteru deungon malaikat. Bak watèe nyan ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia, Nabi Allah Ibrahim neubi meuribèe kaméng, jai that-that kaméng. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, peue ya Allah neuangkat Ibrahim sebagai kekasih-Mu?" Ha? Ibrahim taat peue karena le harta? Kon. Ibrahim hana meutuhan ngon harta. Kalau engkau tidak percaya, hai malaikat, coba saja engkau. Jak jak tes lé. Jak ju malaikat, "Assalamualaikum, Ibrahim." "Waalaikumsalam." Nyang geupeurupa droe keu manusia biasa kan? "Ibrahim, lakèe kaméng saboh jih." "Peue meusaboh? Mandum neucok." Mandum neubi. Tapi na syarat. Neuteusbeh tiga. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Geubaca lé ureueng tuha tanyoe, neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok ju seupeurlhèe keu droeneuh." Meuteukeujot gitu. Awak cara. Nyan sagai takheun nyan neubi. Meumiet lôn kheun lom, neukheun meudua goe teuk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok ubena kaméng keu droeneuh mandum." Geukheun lé malaikat, kan geupeurupa droe keu ureueng tuha, "Ibrahim, biet nyoe. Ilôn sigoe peugah sagai." Ya, maka uroe nyoe tanyoe nyang na lhèe-lhèe goe seupôt sapo bak peugah haba, nyan sang hai tem ngon keuturonan nyan, hai tem. Sigoe peugah meunoe, teuka toe-toe ka kon keu peugah nyan, kon ka toe peugah nyan. Nabi Allah Ibrahim sigoe kheun, "Hai uroe nyoe na nyang tanoh wakeuh jeuet cok pulang." Nabi Allah Ibrahim seudeukah hana lakèe pulang. Itanyoe, yah geujameun geuwakeuh keu seumeujid, lahé aneuk cok pulang peubloe. Pane aturan nyan? Keu siapa keuturonan Lahab? Geukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok meusaboh." Man meunoe Ibrahim, hai lôn, lôn mayang-mayang. Lôn meuseudeukah hana mayang. Peue nyang ka lheueh lôn peugöt syarat, engkau peunuhi, cok mandum. Malèe geupeugah teuk, "Ibrahim, lôn kon manusia, Ibrahim. Lôn cuma lôn tes droeneuh tanyoe. Lôn tes, lôn malaikat, Ibrahim. Ho keuneuk ba?" Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Kaméng ka lheueh meuseudeukah, hanjeuet cok pulang. Ho nyang neuba, neuba, neupeulara, apa nyang jeuet neupeulara." Malèe malaikat nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, keubiet-keubiet, ya Allah, lôn malèe, ya Allah. Engkaulah Maha Bijaksana dan Maha Mengetahui segalanya." Nyang meunan kisah ureueng syik nyang berbahagia. Neutanyong lé malaikat nyoe, "Ibrahim, man hana yö teuhabéh harta? Habéh harta tajok keu lôn, gata ka hana laén." Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Hai, nyan barô harta. Alah pih lôn hana geubri aneuk lé Allah. Meunyoe teukeudi neubri aneuk lôn lé Allah, geupeurintah geuyue seumeulih, sungguh demi Allah, aneuk-aneuk akan kusie bak jalan Allah." Nyan keuh geucok lé Allah, ka kaôi, hana teuthèe. Maka jih dalam berbahasa, hati-hati bèk sampai mutang ngon Allah. Na teuingat di jameun masa konflik? Bèk lé inoe na konflik jameun. Na teuingat nyoe watèe itamong awaknyan nyang peureté bajèe-bajèe ijo nyang hana galak teuh-teuh nyang keunan? Watèe itamong awaknyan, itanyoe pih ngon budi watèe nyan walaupun hana gèt beureutoh watèe nyan budi tanyoe. Hai, ya, ilôn lôn sadari, droe lôn pih meunan. Watèe ka beurhadapan ngon awaknyan, watèe lheueh tarok, watèe tatimbak, macet lé, pai tarulông ngon kayèe dah keuh. Nyan model jameun tanyoe. Ka? Kon hana teumé plueng. Plueng tanyoe ngon Honda. Ipeucrok lé awaknyan ureueng syik lôn, paih tanyoe rab binéh laôt. Troh binéh laôt takheun bak awaknyoe, "Kabi peurahô siat keunoe." Ka ilét lé pai. Ék di lam peurahô, wa kayôh tanyoe limong droe keunan, gau teungoh-teungoh laôt keudéh. Ikheun awaknyoe, "Alhamdulillah, ka seulamat, ka seulamat." Ah, teungoh piep-piep rukok di teungoh laôt lam peurahô ka. Troh teuk geulumbang raya saboh. Ubé raya geulumbang. Wup, muam itu po. Ikheun lé awaknyoe lam peurahô. Nyoe muku lheueh bak babah rimueng, muku mak babah buya tanyoe nyoe. Nyoe can habéh teuh mandum. Ikheun lé ngon lam kawan. Ka meukaôi, ka meukaôi. Tanyoe karena terdesak kan, tanyoe panik, iteubiet laju. Makanya lôn peugah neukontrol bahasa. Iteubiet lé lam kawan babah, lam sidroe ureueng. "Ya Allah, neubi kamoe beuseulamat dari geulumbang nyoe, ya Allah. Apabila kamoe seulamat troh darat, wajéb kamoe sie saboh leumo." Hana treb gadôh geulumbang nyang meucu-cu, cu-cu, ka teunang lom. Woe teuk bang karab-karab troh darat, itanyong lé ngon, "Soe droe bunoe nyang peugah sie leumo?" Nyan mandum pura-pura tuwoe. Teuh hana. Nyang bunoe kôb tajam, maka jih hati-hati. Hati-hati ureueng syik lôn tuan berbahagia. Geutagih lé Allah. Nabi Allah Ibrahim lheueh kheun nyan geutagih lé Allah. Bam geujok neumiet. Maka hana pat geusé, ini janji. Ngon Allah hana peue tapeugah janji, Teungku, wajéb tunai, meuhan bermasalah geutanyoe. Hana sie maka kaôi, kaôi hana sah meukaôi ateueh kok gob, nyan hana sah. Ha? Meuseu meunoe. Peurumoh, meuah, peurumoh droeneuh teungoh mumè. Malam nyoe melahirkan. Karena neukalon apoh apah keuneuk melahirkan. Teuingat droeneuh. Hai, na soe po Teungku, leumboi Teungku soe po na. Leumboi Teungku Putéh na empat. Neutelepon that nyan. Neutelepon that. Keupeue? Talakée doa, ya ureueng inong lôn bèk na halangan, beulahé aneuk miet, beuseulamat mandua. Nyang meunan neupeugah that. Teungku Putéh, ya? Nyoe, peue na? Keu empat peurumoh lôn, teungoh meunan-meunan sampai rumoh sakét kan. Lôn kalon agak brat bacut, Teungku. Neumeudoa, Teungku, that. Bila peureulèe, Teungku, meukaôi that. Ilôn duek ju. Ya Allah, neubi beulahé beuseulamat, seulamat aneuk miet, seulamat mak. Bandua beuseulamat, ya Allah. Wajéb ateueh lakoe seumbahyang sunat dua rakaat di Masjidil Haram. Kan empat raya urusan. Lagèe nyan lahé, tatelepon ju lakoe, "Hai, nak kumeukaôi bunoe." "Peue?" "Droeneuh wajéb seumbahyang sunat Masjidil Haram." Kheun lé lakoe geuh, "Ikèe meukujak wajéb, kalon trok keudéh. Seumbahyang sunat ikèe keudéh." Nyan hana wajéb peuglah. Meukaôi ateueh kok gob hana wajéb peuglah. Hana urusan. Lôn meukaôi ateueh lôn. Ya Allah, lôn meudoa bak Droeneuh, ya Allah, lôn meulakèe bak Droeneuh. Neubi beulahé beuseulamat, wajéb ateueh lôn seumbahyang sunat dua rakaat di Masjid Baitur Rahman Banda Aceh. Ateueh lôn wajéb. Ateueh ureueng hana wajéb meukaôi ateueh gob. Nyang meunan ureueng chik meutuah, ayah yang berbahagia. Ka, maka watèe geutunggè lé Allah Subhanahu Wa Taala, ka wajéb sie. Nyoe kisah teungoh geuceuritakan lé tokoh seupôh Meukah bak Abdul Muthalib. Neukheun lé Abdul Muthalib, "Lôn na lôn baca cit kisah nyan," geupeugah, "cuman tuwoe lôn bunoe." Maka jinoe tacok sikap, bagaimana Nabi Allah Ibrahim ketika menyembelih anaknya, watèe geukoh takue aneuk, timoh rasa keikhlasan. Bak Allah peureulèe ikhlas, ureueng chik lôn. Kon peureulèe jak koh takue nyan. Oh ban trok bak tingkat ikhlas, maka geugantolah dengan binatang atau kibah. Nyan sabe tadeungoe kisah nyan. Mitanyong lé gob. Pat geucok pané kaméng nyan? Kaméng lam syeuruga, ureueng chik lôn. Watèe neupeurseumbahkan lé aneuk Nabi Allah Adam kurban nyang neutueng lé Allah keudéh lam syeuruga geukubah. Nyang keu kaméng nyan geucok keulayi sibagai geulantoe takue Nabi Allah Ismail. Neukheun lé tokoh inoe, tokoh Meukah. Berarti hai Syaibah, hai Abdul Muthalib, ketika bunoe roh nan Abdullah, kita gantikanlah dengan 10 ekor unta. Man soe tanggong, geuseuôt ju lé ureueng nyang kaya, "Lôn tanggong, meunyoe keu Abdullah, nyang penting bèk koh takue, bak lôn 10 boh unta." Ka seuleusai. Grok-grok lom. Iteubiet lom nama. Ban baca, Abdullah, teudong ureueng. Asai Abdullah teudong ju ureueng. Geuseuôt lé tokoh bak sagoe jih, "Ka jeuet bak lôn 10 boh unta. Lanjut." Grok-grok lom. 10 goe geugrok-grok, ban 10 goe roh Abdullah. 10 kali 10, padum teubiet? 100 boh unta, kana keusimpulan ureueng chik lôn. Nyang keu-11 goe, barô teubiet unta. Na roh nan unta geubalek saboh. Roh nan unta. Berarti 10 goe bunoe, ban 10 goe keu Abdullah. 10 kali 10, iteubiet 100. Maka nyawöng ureueng Islam, ureueng beriman, sidroe saboh nyawöng, bayeue 100 boh unta nyang hinan asai. Ureueng chik meutuah, ayah yang berbahagia. Berketerusanlah kisah nyan ureueng chik lôn nyang meutuah. Maka selanjutnya, pemegang kekuasaan nyan mantong bak Abdul Muthalib. Lôn tanyong bak droeneuh. Yang pertama datang menyerang Ka'bah. Pertama, bak thon kelahiran Nabi geutanyoe nyang mulia. Peue raja? Peue raja? Soe jaweueb tanyoe? Beuneulindong lé Allah droeneuh, beu panyang umu, beuseuhat, beubeureukat umu neubi lé Allah. Nyang laén hom bah meureuh-reuh keudroe. Hék, tateumanyong tan soe jaweueb. Neu kisah lôn neutarek saboh. Jameun watèe iprang Ka'bah, nyan mantong neumat Ka'bah keukuasaan bak jaroe Abdul Muthalib nyan. Jak prang Ka'bah lé Raja Abrahah. Mandum ureueng geuteupeue kisah nyan. Aneuk-aneuk tanyoe bak moh kula SD teupeue cit kisah nyan. Lôn keumeung tanyong bak masyarakat sinoe malam nyoe. Apa sebabnya Abrahah jak prang Ka'bah? Soe jeuet jaweueb? Peue seubab? Peugah tangam. Jaweueb ju, nak ureueng tuh nyoe. Bai tanyoe asai péng barang kapeue jeuet. Adak salah jaweueb cit. Beutajam lah. Na nyang jeuet jaweueb. Na. Kon na, na, hana, hana, dijaweueb cit. Hana, ju inan na ureueng jaweueb. Peue seubab Abrahah ijak jak prang Ka'bah? Ureueng syiek lôn. Di Abrahah meurasa han cocok ureueng seuluruh dunia keunan geujak ibadat. Nyan neukalon cara peumikiran. Ka. Pakon? Karena ureueng di samping untuk beribadah, di Ka'bah itu menjadi pusat jual beli. Geumè tara geujak u haji, geumè barang droe keuneuk. Ideh pih meunan, troh keunan jual beli segala macam. Teutap na iwoe persen keu Ka'bah po teumpat. Meunyoe lôn boh contoh, lôn boh contoh. Tanyoe tameukat martabak. Tameukat martabak ikeue keudè gob. Rak tanyoe ikeue keudè gob. Na bayeue lapak? Teutap bayeue mah ibidong. Simalam 25, alasan keu péng lampu. Walaupun lampu cuma 1000 simalam. Tapi teutap 25, nyan hak ureueng po keudè. Hana pat aneuk peugah kheun tanyoe. Demikian tanyoe nyang ba barang tameukat inan, teutap na persen keu Ka'bah. Nyoe kheueh cara pandang oleh Raja Abrahah. Mau jih bèk u Ka'bah keunan. Ipeugöt lah jih di Yaman ideh, ipeugöt gereja ubé raya saboh. Ubé raya ipeugöt gereja. Dia ingin menandingi Ka'bah. Ipike keu jih ya peugöt keumuliaan keudroe. Sementara Ka'bah ini dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Maka ureueng syiek lôn, ikalon antusias umat seluruh dunia, mandum geujak keunan u Ka'bah. Ipike lé Abrahah, "Nyoe kuparoh ureueng han kubijak lé Ka'bah. Teumpat ibadah keunoe u Yaman mantong. Empat kali kupeugöt gereja ubé raya." Boh kiban ureueng keuneuk jak. Karena jak geutanyoe geupeujak lé Allah, geuhôi lé Allah, geuyue jak keunan. Ikalon hana perubahan. Beungéh lah Abrahah, ipeutreun pasukan gajah, ineuk panco Ka'bah ureueng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Intinya apa? Peue nyang lôn keuneuk peugah? Nyoe gara-gara Ka'bah ineuk panco, urusannya ngon pruet. Masalah jih ngon pruet, Teungku meutuah. Ka. Na teuingat ni tamong Belanda jameun u Aceh? Peue seubab? Seubab pruet. Iwoe Belanda, itamong Jepang, peue seubab? Pruet. Iwoe lom Jepang, itamong Portugis, seubab jih peue? Pruet lom. Baroesa ureueng syiek lôn. Tadamé siat di tanyoe ngon Jakarta. Peue seubab? Hana jeuet jaweueb keu. Na ipasoe-pasoe pruet beu sapo? Nyoe keuh maka ujong keu ujong, ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, sampai singoh urusan teutap ngon pruet. Ateueh nama urusan ngon pruet, apapun orang boleh melakukan apa saja. Maka yang kita khawatirkan, geutanyoe beubijak ureueng syiek lôn. Oh, nyoe kon atra lôn. Walaupun urusan ngon pruet, neutheun siat pruet nyoe ureueng syiek lôn. Bèk lé hawa kepada perkara-perkara yang haram. Kenapa? Ureueng syiek lôn, persoalan kehidupan geutanyoe, nyang ka lheueh lôn peugah bunoe riwayat-riwayat sejarah nyang ka u likot. Maka yang peureulèe kita pahami, mari sama-sama ureueng syiek lôn, baik droeneuh selaku pendengar atau lôn yang menyampaikan. Lôn bak malam nyoe hana merasa lôn sidroe gurèe jak keunoe kuat dakwah, nauzubillah. Lôn ureueng syiek lôn hana leubeh dari ureueng droen saban. Adapun droen nyang tuha neuanggap lôn sebagai aneuk droen. Ha? Hana merasa lôn leubeh ngon droen. Tanyoe di hadapan Allah sama dalam pandangan Allah. Yang membuat perbedaan penilaian Allah, itulah amal hati kita, ke mana condongnya. Yang namun geutanyoe adalah semua makhluk berdosa. Nyang payah diakui mi. Ha? Bak lôn hana lé peugah droeneuh. Lôn pun hana kureueng dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureueng syiek lôn dalam malam-malam lagèe nyoe, pada kesempatan nyoe, cobalah kita renungkan, kira-kira mantong treb tamudeb atau hana. Karena geutanyoe hana wajéb taudeb. Geutanyoe hana wajéb taudeb. Yang wajéb udeb lam ileumèe Allah, itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajéb dalam ileumèe Allah. Kan? Wajéb udeb Nabi. Karena apa? Program daripada Allah Subhanahu wa Taala sebagai khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Adapun kita tidak wajib udeb. Geutanyoe huköm udeb harus. Harus taudeb, wajéb tamaté. Maka, meunyoe wajéb tamaté, mandum teuingat bahwa nanti akhir daripada kehidupan kita akan menjumpai dengan yang namanya kematian. Ureueng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bak malam nyoe mi, lôn keumeung ajak ayah-ayah, para pendengar dakwah bak malam nyoe lôn keuneuk ajak. Na ureueng nyang keupengen mendapatkan kebahagiaan dunia menuju kepada nanggroe akhirat. Mereka bertanya, "Teungku, Untuk mendapatkan kebahagiaan udép di dunia sampai menuju ke negeri akhirat, ada tidak metode atau caranya? Insya Allah, ureuëng syik nyang tuha, yang pertama carilah ridha Allah. Mi, ridha Allah kita cari. Neukalon para sahabat, kenapa watée kita sebut Abi Bakrin radhiyallahu anhu, Umar ibnil Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan, Ali bin Abi radhiyallahu anhu. Artinya apa? Mereka, ureuëng syik yang berbahagia, adalah tipe manusia yang memang menerima dan reda atas ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Maka di ujung kalimat radhiyallahu anhu wa radu anh. Geutanyoe reda dengan ketentuan Allah, demikian juga Allah meridai mereka, ureuëng syik meutuah yang berbahagia. Nyan demikian lagée nyan taseutôt mi meutuah. Rauh nyan maksud lôn. Maka lôn mengajak mi, jalan untuk menggapai ridha Allah, terutama sekali ya, perbaikilah tauhid kita kepada Allah. Tauhid. Tauhid uroe nyoe tanyoe mangat bak tapeugah sagai. Lalée bak tapeugah. Jeuet keu syair, jeuet keu syair tanyoe. Hana tabeuet kitab tauhid salah tamarit jeuet keu kafé. Hana tabeuet kitab fikih sabé roh lam buet jahé. Hana tabeuet kitab tasawuf roh tapajoh bangké-bangké. Hana tabeuet kitab mantek watée tameudawa taloh sabé-sabé. Nyan jeuet tameulagu tanyoe. Tatanyong teuk, tauhid ka paih. Mandum ureuëng peugah tauhid ka paih. Mi, nyang geukheun tauhid paih, lôn bi contoh. Han rhot siôn-ôn kayée meunyoe kon deungon izin Allah. Nyang keu nyan tauhid. Han rhot siôn-ôn kayée meunyoe kon izin Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe kon geukeuheundak lé Allah, siôn kayée nyan han rhot keudroe. Nyan ban tauhid. Man tauhid geutanyoe uroe nyoe kan meucawoe. Meucawoe. Neukalon lôn peugah, geutanyoe peurumoh teuh teungoh mumé. Peurumoh tanyoe teungoh mumé, teungoh malam. Tanyoe ka taéh. Ipugoe, "Ayah, hawa lôn mi guréng." Takheun tanyoe, "Ka gawat that, geujula-jula nyoe bu mi guréng ka keu éh ju." "Hawa gob, Ayah, nyak bloe." Hawa. Buka keujeuet lah. Beudôh suami pudeb honda, watée ka geuneuk jak, geuculok ulée peurumoh geurot jeundela. "Ayah, bék tuwoe martabak." Ka tamah lom. Trok geudeh, geupeusan, "Bang, peugöt mi guréng saboh, martabak saboh." Kheun lé ureuëng meugöt mi, "Jula that gob?" "Hawa gob, göt yu." Lé geupeugöt gobnyan, lé geubungkôh, martabak lé geubungkôh. Di ureuëng meukat mi pun peugah, "Hai bang, keunoe lé. Keujeuet jula that nyak bloe mi. Ureuëng inong teungoh meunan-meunan ngidam hawa. Kon keupeue malam-malam. Han teupeue droeneuh, ureuëng inong teungoh mumé, tabloe makanan malam-malam, han jeuet puwoe u rumoh. Meupeukan? Diseutôt jin." Kheun lé bang nyan, "Tée ka lheueh kabungkôh barô kapeugah. Dan bunoe kapeugah hana jadi kubloe." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Nyang keu nyan carông lôn, meunyoe bunoe kupeugah hana gok mi kée." Geujok lé ureuëng martabak, impak martabak. "Droeneuh kiban na iseutôt jin martabak? Martabak na iseutôt lé jin nyoe. Ilôn hana iseutôt teupeu sabab neupuwoe sigoe ngon mi. Mi iseutôt jin, na takée ka neupuwoe ju nan." Kheun lé ureuëng bloe, "Macam-macam ka ureuëng jinoe. Kée ka gahong kujok woe lé nyang kupeue teumi." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Na cara, teunang, teunang, na cara. Pi bék deungoe gob keunoe jak." Ipeurunoe lé awak meukat mi. Iji, watée neuwoe u rumoh, nyang meunoe neumat mi. Hanjeuet meunoe. Meuteupot-teupot hanjeuet meunoe. Jak bacut-bacut. Nyang hinoe pintoe rumoh, ho, nyoe pintoe rumoh. Meunyoe neutamong langsong, langsong itamong jén-jén u dalam. Di ureuëng mubloe nyang ka geunonton, meukiban jarak meunoe-meunoe. Nyang meunoe neumat, tamong bacut-bacut. Lagée nyan trok ukeue pintoe, neukali gaki meunoe, nyan meunan droe. Kheun lé ureuëng mubloe, "Keupeue takali meunan?" "Meukunci gaki Iblih." Ha, leupah itamong. Meunan, meunan. Ah, keumakai lôn meunoe mi kupeugah ju sabab na cara bak lôn teunang dong. Meukeujih lé kuwoe lé mak, angkeu nyan. Ka peugah tadak kawoe nyan, ka meusah-meusah sigoe-goe. Meunyoe teukeudi Iblih ka seutôt lôn, bèk le-le sidroe atau dua mantong. Meunyoe saboh geurupoh hana kutu'oh kali enteuk. Geuwoe jih keu nyan. Lagèe nyan su Honda ka geubaca lé peurumoh geuh. Ka trok geuwoe, alhamdulillah ya Allah. Su Honda ka maté. Hana geutamong-tamong geuh. Rupanya tinggai geupraktek nyan. Nyoe meunoe, empat pintu. Tamong bacut-bacut. Nyoe pukai titôt peue hana. Nyan, trok ikeue pintu geukali jih nyan. Kang. Geu-eu nyan hana respon teupeu sang. Lôn neutanyong bak droeneuh. Watèe geupeugöt meunoe, nyang meugunci aki gobnyan peue aki Iblih? Nyan kan hana pikeran, hana cerdas kan? I gobnyan watèe geupeugöt meunoe, Iblih ka inonton i sampéng, kheun lé Iblih. I gawat that ga? Nyoe Iblih nyan punya, ikheun lé nyoe. Iya kan? Iya tanyoe termakan, termakan. I peurumoh geuh i luwa geuh jeungeuk. Gawat that goe ka teupèh sang, peue teupèh ngon Iblih. Kuyak bloe mi ka teupèh gobnyan nyoe. Arti jih kureueng cerdas dalam memahami nyan geutanyoe ureueng syiek lôn. Peugah gob tauhid kapah, kapah. Meunyoe paih tauhid keupeue tamintu bak Iblih? Nyang saboh model tu musém bodrin, nyoe kan musém bodrin. Bodrin jeuet tabloe teungoh-teungoh malam peugah lé awak ureueng-ureueng kiré, ya. Ben bloe-bloe bodrin nyoe malam nyan keuban iseutôt Iblih. Keu lewat nyoe, hana peue meunyoe teungoh malam tabloe bodrin, bèk neubi buka. Ha, bèk neupo aneuk tok. Sabab icilét lé Iblih enteuk. Maka jih troh rumoh bodrin ka tabeue lé dum, nyan ka icilét lé Iblih. Padahai tabeue-tabeue droe bodrin. Ha, jadi ureueng meukat seulamat sabe jih. Taneuk pulang hanjeuet. Sabab peugah bunoe, watèe lôn pulang hana tabeue bunoe. Nyan icilét lé Iblih, ka meutamah lom bangai ureueng. Meukiban cara tabloe bodrin, bloe muboh. Muboh ju bloe, bèk pluek-pluek. Pakon? Watèe neupuwoe, meunyoe imintu Iblih, teutôp jaroe enteuk. Nyan, nyoe teuma nyoe. Tanyoe teubiet ngon tamong itu diajarkan. Enteuk neukalon dalam kitab Jauhar Mauhub. Inan neupeugah, jika anda mengamalkan surat Al-Ikhlas, watèe neuteubiet dari rumoh mim dua, neuteubiet dari rumoh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Nyan pintoe mantong teuha ureueng syiek lôn. Balek keu ngieng bak pintoe. Neukheun surat Al-Ikhlas lhèe goe. Qul huwallahu ahad lhèe goe neukheun. Neutôp teuk pintoe. Beurangkat. Watèe neuwoe, peue cok uroe, peue seupôt, peue malam, lagèe nyan cit. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim, tamong. Watèe neutôp pintoe, neumat pintoe neutôp, neubaca qul hu lom lhèe goe, neupeugah lé Rasulullah, "Tiadalah engkau merasakan kepapaan selamanya." Han papa teuh, han morat-marit udép neubaca nyan. Itu diajarkan dalam agama. Kon meudeh, jih si ka salah. Meunyoe dalam masa konflik, na neuajarkan, na ada riwayat, bacalah ayat kursi. Ho nyang taneuk jak, barangkaho tajak. Tapak gaki uneuen, neudong siat, neubaca ayat kursi sigoe, sigoe neubaca. Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah keupada malaikat, maka kawal hamba lôn. Neutanyong lé malaikat, "Ho ya Allah?" "Ho lai jak. Dari beudôh inan di rumoh, ho saja lai jak, kawal." Kiri kanan geukawal lé malaikat. Ini amalan para alim ulama. Jak barangkaho. Sampai tawoe keumbali teuntang nyan lom, barô geupisah droe keu para malaikat. Nyang meunan ureueng syiek nyang geuajarkan. Kon bunoe. Bunoe menyalahi ju ngon tauhid. Leubeh-leubeh geutanyoe, bab-bab pupok miong. Pupok miong payah bagi sira nyoe. Bidée 3 minggu sira na ngon tabloe. Lagèe nyan keunong miong kali. Meunoe mantong cara taseumike jeuet mi. Meunoe cara seumike. Ngak na keumajuan cara seumike biu. Cara mantong jih. Neutanyong lé droeneuh, "Teungku, sebenarnya Allah itu kiban ilèe respect, responnya keu lôn kiban?" Mudah, mudah tajaweueb. Meunyoe neutanyong Allah kiban keu droeneuh, neujaweueb lôn tanyong kiban droeneuh keu Allah. Karena demikian kata Allah, "Aku terhadap hamba-Ku, bagaimana sangka hamba-Ku kepada-Ku." Kiban tasangka Allah, nyang keu meunan. Na tapupok miong, ya, teuteukot enteuk meubalek moto ideh seulawah. Kawai cok teukenan, geujok lé Allah, enteuk meulungkop ideh. Bèk neupeugah gara-gara miong. Karena semua itu adalah jalan. Itu Allah yang berikan, takdir daripada Allah. Kiban cok lagèe nyang geubi. Maka, bak malam nyoe ureueng syiek lôn, neupeugöt dan keu Allah. Han ilèe geupeumaté seorang hamba lé Allah sigohlom göt dan kepada Allah. dan hati sangka, sangkakanlah ateueh keubaikan. Ureuëng syik lôn, bék maén-maén deungon bab tauhid. Bab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Kiban muphom? Uroe nyoe beredar ureuëng syik lôn, orang yang bersumpah palsu. Ka jeuet cit hana jeuet keu kafé bersumpah palsu ureuëng syik lôn. Neukalon lôn peugah. Saboh uroe tanyoe tajak u meuseujid. Tamé silop ngon göt bacut. Nyoe bab silop, eunteuk bab laén, eunteuk neumita keudroe neubab jih. Nyang hampir persamaan kasus jih ngon nyoe tapi. Watée tateubiet, takalon silop hana lé ka icok gob. Tatanyong-tanyong. Silop hana lé, soe cok lom? Jak bileue. Teungku, ilôn kutusoe soe cok silop droen. Soe? Teungku nyang bunoe geusok kupiah lipéh nyang na. Nyang kupiah lipéh, kupiah karet. Oh, nyang meuikot-ikot tamong ngon lôn. Nyoe, nyang keu gobnyan cok. Mak ék nyoe, nyoe lôn kueueng dua mata. Na nomor HP? Na, cok keunoe. Lôn bel. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Teungku, peue na roh meusok silop lôn bunoe teuh? Hana, Teungku. Kon tapi geupeugah lé ureuëng nyoe memang droeneuh sôk, Teungku. Hana. Kon Teungku, meunyoe na neupulang mantong silop lôn, Teungku. Hai Teungku, ka lheueh kupeugah hana lôn cok silop droeneuh. Meunyoe teukeudi na lôn cok, Teungku, kan lôn teubiet daripada Islam. Nauzubillah. Nyoe kalimat paling hati-hati. Nyan han sama Teungku meutuwah deungon kalimat-kalimat laén nyang meunyangkot deungon akidah. Boh na neucok atawa hana neucok. Ka jeuet cit na neucok, meunyoe teukeudi hana neucok, oh jeuet cit lôn hana kucok Teungku, kumeusumpah. Bab sumpah nyan hana meukait ngon cok atawa hana cok, hana meukait. Neupeugah droeneuh, meunyoe na lôn cok, lôn teubiet dari Islam, bak neudong nyan droeneuh ka kon lé muslim. Apabila maté lé neukheun nyan, hana wajéb fardu kifayah. Kon buet mayang, uroe nyoe kôb jai ureuëng peugah nyan, Teungku meutuwah. Na neukheun keu lôn, ilôn meunyoe teukeudi na kukheun kan, lôn kon umat Muhammad, teubiet dari Islam, naudzubillah. Hana peue mayang lam bab nyan, nyan bab akidah. Beda deungon teumaleuek. Ya, taklek bak teumaleuek ureuëng syik lôn. Beda. Takheun bak peurumoh. Nyoe droeneuh, ya kan, bahasa kan le, kan? Ragam bahasa. Dia ada balaghah, ada ma'ani, ada kinayah, na syareh. Kôb jai bahasa lom Teungku meutuwah. Bahasa taklek bak teumaleuek. Peurumoh geutanyoe cekcok ngon geutanyoe tiep uroe ureuëng syik lôn. Cekcok, cekcok, cekcok. Keuleubuk ikheun lé peurumoh geutanyoe, "Hana ék taduek ngon droeneuh. Kunak woe bak mak ku mantong." Geutanyoe yo teuh. Meunyoe seumpat iwoe, malée tanyoe. Takheun teuk, "Bék, bék, bék. Lôn woe. Lôn woe lôn." Takunci di pintoe tanyoe, pintoe keue takunci. Prak. Horok kawoe. Keudeh rot pintoe likot kawoe. Takheun nyoe, meunyoe ka teubiet rot pintoe nyan, rot taleuek lhée. Hana jeuet teubiet lé. Eunteuk malam. Singoh beungoh ka tuwoe geuteubiet nyang kintang nyan, rot. Nyang keujeuet hanjeuet mayang lam bab nyan ureuëng syik meutuwah nyang berbahagia. Nyan beujeuet, maksud lôn nyang peureulée peugah, beuet. Watée ka tabeuet Teungku tateumayang sikrek dua, sikrek dua tateumayang, tateumayang lom. Oh, kamoe phom goe. Makna jih mangat carông. Kinayah peureulée ureuëng syik lôn. Kinayah, bahasa kinayah peureulée. Contoh, sidroe teungku geulewat Teungku meutuwah rot rumoh geutanyoe. Na teungku sidroe geulewat rot rumoh geutanyoe. Keubeutulan tanyoe na aneuëk dara kok tari sidroe. Pai kalon lé teungku nyan, lagak dara barô nyan, lagak. Nyan dak meujeuet keu calon dara barô lôn lagak nyan. Sabe-sabe geulewat keunaroe teungku nyan, saboh uroe meugeupiyôh teuh. Geuba sandiwara lah beu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geukheun, takheun tanyoe kan, tanyoe mak daripada si dara barô bunoe. "Peue na Teungku?" "Grah lôn Umi. Jeuet neubi ié dua neuk." "Oh jeuet Teungku. Teungku tamong bèk i luwa." Jak tanyoe tamong taduek di dalam ngon Muslihah. Itamong aneuk gobnyan nyang lagak bunoe lam kamba. Ya Allah. Nyan paih keu dara barô, ya Allah. Karena ureuëng beuet geuteu'oh bahasa. Watée geujok ié lé mak inong bunoe, empat Teungku. Geujieb ié dua neuk. "Alhamdulillah, Umi, leupie ié rumoh nyoe, Umi, leupie, Umi. Adak meujeuet, Umi, kan? Adak meujeuet. Beulông teumé jieb sabe ié rumoh nyoe." Nyan bahasa kinayah. Maka jih beujeuet, beucarông. Meunyoe beugeuteumé jieb sabe ié rumoh nyan, arti jih gobnyan geulakée woe keunan, hana ngon bahasa syareh, ngon kinayah. Jadi beumuphom. Meunyoe ureueng inong hana muphom. Peue neupeugah Teungku nyoe? Kan dak meujeuet umi beumeuteumé jieb sabe i rumoh nyoe. Na neuba jaragen Teungku? Hana muphom, maka jih bandum-bandum nyan tanyoe beuna ileumé ureueng syik nyang tuha ayah yang berbahagia. Yang pertama, carilah keridhaan Allah, perbaikilah tauhid, hubungan geutanyoe dengan Allah itu kita perbaiki. Untuk apa? Untuk mendapatkan kasih sayang Allah. Di balik ridhanya Allah tersimpan rahmat dan kasih sayang Allah. Yang kedua, carilah keridhaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di balik keridhaan Rasulullah tersimpan syafaat keu geutanyoe umat ureueng syik lôn. Carilah ridhanya Rasul. Di antaranya, tapeugét khanduri maulid lagée nyoe rupa, kita berselawat siang dan malam. Ureueng syik lôn, meunyoe meu'ah. Hinoe bak geutanyoe na ureueng lheueh geumeukawen gohlom na aneuk miet, na? Na? Simak. Geutanyoe lheueh tameukawen, apabila gohlom neubri keuturonan lé Allah, ho-ho nyang tajak ipulo igoe, beuneupeuteh nyan. Tajak bak ureueng pesta, tajak bak nujoh, cit kana awak kheun awak teuböh nyan. Hana jeuet teupeu sagoe nyan, na? Alèh sang-sang ngon tapeulaku tanyoe jeuet keu aneuk miet. Kon. Nyang geupeuseubab sagai lé Allah. Meunyoe neupeugah droeneuh wab meurumpok suami dan istri, meucarông-carông sut keuraté mangat na aneuk miet. Man nyang hana aneuk miet, meunyoe geuteukeudi lé Allah, han jeuet keu aneuk miet. Bupatah peratah-peratah jeuet, han jeuet keu aneuk miet. Karena itu ketentuan nyan bak Allah. Mai keu wanyoe, mameuseuhana hinoe saboh, idéh saboh Teungku. Hai, bèk ilèe hinoe saboh, idéh saboh. Pat ka lheueh geubuktikan keukuasaan Allah lewat Siti Maryam. Meusuami tan, meusaboh agam, bèk ilèe geuseuntuh, meuto tan. Tapi mampu Allah geupeumumè nyang aneuk beliau nyan jeuet keu Rasul Allah. Mampu, artinya ini semua tergantung daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue tajak kheun keu gob ngon aneuk miet segala macam. Nyan kon wab keureuja geutanyoe. Nyan Allah peuteuntèe. Ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia. Bagi droeneuh nyang gohlom neubri keuturonan lé Allah, mari sama-sama ureueng syik lôn. Geutanyoe pernah melakukan dosa, nauzubillah. Masa geutanyoe mantong muda, kita pernah melakukan dosa. Meunyoe nyang inong mungkin ngon agam, meunyoe agam mungkin ngon inong. Apakah agam nyan dudoe jeuet keu lakoe droeneuh? Apakah droeneuh nyang inong nyoe lakoe jeuet keu peurumoh? Meunyoe nyang peurumoh kadang nyang neupeubuet desya nyan jeuet keu lakoe neuh singoh, ka jeuet. Lôn tanyong, ka jeuet nyan keu lakoe neuh. Jameun sigohlom neumeunikah na neumaksiet keu Allah. Ka lheueh neutobat peue gohlom. Ini salah satu biang. Inilah sebab yang pertama, kalau kita mau sadar. Karena meunoe logikanya demikian. Meunyoe teukeudi itanyoe gohlom tatobat, kita tidak merasa diri berbuat dosa, kan? Bisa saja, ini analisa, ya. Neukheun lé Allah. Ya, gob-gob. Sak nyoe, lewat Idi Rayeuk, neupeugah lé supir lôn, "Gurèe, seupôt that nyoe goe, gèt maté lampu." Rupanya, tiang blah noe ka udép apui nunggu, tiang listrik. Ubé raya apui kan. Ilôn yo lé bagian-bagian listrik-listrik nyan. Nanti tanyoe kam krek-krek nyan, tinggal kuat nyan tanyoe, peue ka ingat keunoe. Buka. Itanyoe pernah melakukan dosa. Menurut analisa kita, bisa saja Allah teuga kalon geutanyoe, droe lheueh ipeubuet dosa, hana iteupeue droe berdosa. Kalaupun dia tahu dia itu berdosa, setidaknya dia cari ilmu bagaimana cara bertobat supaya kita sempurna menjadi seorang ayah. Demikian istri kita, sempurnalah dia dan siap untuk menjadi seorang ibu. Dan hana salah, Allah geutitipkan keturunan. Supaya peue? Ék tajaga keturunan nyan apabila keunong dosa, tateupeue yue tobat, tateupeue yue sembahyang, karena kita telah sempurna menjadi sosok ayah dan ibu. Nyoe droe teuh mantong meurah-rah. Dosa awai gohlom tataubat, uroe nyoe lom mantong tatamon dosa. Kiban cara geujak titip? Jadi menurut pandangan kita ya, ketentuan hakikatnya itu kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bisa saja meunyoe droe keuh gohlom bereh, kiban cara lôn jok keuturonan. Maka Enteuk akan hana bèrèh keuturonan lom. Karena aneuk miet geujok lé Allah itu bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Nyan keusalahan nyan coba kita resapi. Cuman cara kiban Teungku, cara. Droeneuh hai para suami, neubeudôh teungoh malam. Neucoba renungkan, berapa banyak salat yang telah kalian tinggalkan masa muda. Mandum teuh sama. Lôn hana lôn peugah keu droeneuh ayah, abang lôn hana lôn peugah keu droeneuh. Sama geutanyoe teumasok lôn. Maka geutanyoe pernah meninggalkan salat. Coba tanya kepada diri geutanyoe. Ka lheueh tabayeue seumayang nyan? Ka lheueh takada, cari ilmu kada seumayang. Karena hutang ngon manusia kita selesaikan, hutang ngon Allah juga kita selesaikan. Selesai nyan, bertaubatlah di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Taubat syarat cuma tiga. Yang pertama, kembali dari perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati teuh telah melakukan perbuatan durhaka. Yang ketiga, berniat dan berjanji tidak akan pernah mengulangi perbuatan durhaka sampai kapan pun. Tiga syarat taubat. Selesai. Ureueng syik lôn neumanoe ilèe. Manoe hadah rayeuk. Lheueh neumanoe hadah rayeuk, neutueng ie seumayang, seumayang sunat wudu dua rakaat, seumayang sunat taubat dua rakaat. Óh lheueh nyan mulailah teungoh malam neusalat sunat tahajud. Lheueh neuseumayang sunat tahajud, ajaklah istri geutanyoe dua-dua. Nyang hinan dalam neumeudoa, neumeungaku bak Allah, "Ya Allah, kami ini manusia biasa, ya Allah. Kami ini tidak luput dari dosa, ya Allah. Ampunkan dosa yang pernah kami kerjakan, ya Allah. Dosa kami besar, tapi lebih besar pengampunan-Mu, ya Allah. Lebih luah rahmat dan kasih sayang-Mu." Nyan mengaku. Neupeugah, "Ya Allah, kamoe menyesal. Kamoe berjanji hana akan kamoe ulang dosa-dosa yang pernah kami lakukan. Kami sadar, janganlah dosa-dosa kami menghambat Engkau memberikan keturunan kepada kami." Nyan neupeugah bak Allah. Terus-terusan kalian lakukan. Dan nyang peureulèe that neuingat, watèe neuéh, watèe neuéh, meu'ah mi, meu'ah, bèk enteuk tantang kureueng sopan. Droeneuh para suami, neugeusuk pruet peurumoh. Neumeuseulaweuet keu Rasulullah sebanyak mungkin sampai tertidur. Ulangi meupadum-padum malam. Salat sunat wudu, salat sunat taubat. Óh lheueh nyan salat tahajud. Óh lheueh nyan berdoa kepada Allah. Watèe neuéh, neugeusuk pruet peurumoh, neumeuseulaweuet. Le goe teumpat lôn peugah ceurita nyoe, kisah nyoe ureueng syik lôn, dan na jamaah atau masyarakat nyang geu-WA lôn nunggu. Alhamdulillah gurèe, ka lheueh ka lôn buktikan. Sigoe minggu sagai gurèe, tiep malam lôn beudôh lôn taubat bak Allah dari segala dosa, insya Allah ureueng inong lôn ka meungandong. Uroe nyoe ka lhèe aneuk miet neubi lé Allah. Insya Allah beureukat keumuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya gemar-gemarlah berselawat. Pat saja tapeuduek, droeneuh abang-abang lôn. Lheueh neumeukeuluwarga neukalon keuhidupan kon meuningkat. Hawa neukeu moto gèt hana trok, hawa neubloe Honda gèt hana trok, meukaleueng ngon desya. Seubeunarnya, beuh, seubeunarnya nyoe, hana payah meutak peugah pih, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn, ya Allah." Hana peureulèe seubeunarnya, seubeunarnya. Cuma karena kita seorang hamba, Allah geuneuk kalon. Dét na peureulèe geutanyoe keu Allah, maka banyaklah memohon doa kepada Allah. Nyang seubeunarnya, tiep neumeudoa neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn donya akhirat." Sabe-sabe nyan doa. Karena menghambatnya rezeki, kurangnya berkat umur, oleh nyan hana gèt jalan kehidupan, semua itu terhalang dengan dinding dosa yang pernah kita lakukan. Tanyoe mandum makhluk berdosa ureueng syik lôn. Maka dalam, apa kheun, Jauhar Mauhub Ummi, neutueng ie seumbahyang, geutanyoe dalam keadaan berwudu. Taduek deungon muslihah, takheun sikrek zikir, beurôh makna makhraj, makhraj ilèe, mat panjang pendeknya beurôh. Neukheun tiga mi deungon ketulusan, kesungguhan, kesungguhan. La, nyan beumeusambong laju makna lam até, tiada ilaha, Tuhan, illa, kecuali Allah. Nyan takheun ngon lidah, kita maknakan langsung dengan hati. Ikrarkan dengan lidah, tatasdek akan makna dalam hati. La ilaha illallah. Tiga takheun roh makhraj. Sép mat panjang pendek. Paih tiga ngon makna lam hati. Tiga, Allah geupeugugur dosa bak tuboh geutanyoe, 4000 dosa, teumasok dosa rayeuk, Teungku meutuah. Pat neuneuk teumé zikir nyang leubeh bak nyan, hana barang, Teungku meutuah. Sabab teumasok ngon dosa rayeuk nyoe. Meunyoe ngon dosa ubeut le that jalan. Istighfar pih jeuet kan? Tapi nyoe langsong. Dalam Ihya Ulumuddin juga na dinyatakan, sigoe takheun 4000 dosa gugur lam tuboh. Coba bayangkan, kalau satu hari kita melakukan dosa 10, oleh manök 10 nyan keu 10 uroe, uroe nyoe padum thon ka tamudeb, padum juta ribée neuk ka dosa yang bersarang dalam tuboh kita nyoe, sehingga menghambatlah datangnya akan rahmat daripada Allah dan hana pun harap meurumpok syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah arahan ureuëng syiek lôn untuk memperoleh akan syafaatnya Rasulullah. Kayém-kayém tameuseulaweuet kepada Rasulullah, tapi metodenya ialah bertaubat ilée bak jalan Allah. Semuanya akan dilunaskan oleh Allah. Tanyoe hana ngon tabloe breuh singoh. Hana peureulée tapeugah, "Ya Allah, lôn hana breuh." Dumpeue geuteupeue lé Allah. Cuma saja Allah geukalon, ika dosa hana teuingat keu mubeuk pih ka lakée amphon. Nyan nyang meukaleueng. Mandum geutanyoe sama. Dosa, dosa lakée amphon. Insya Allah semua persoalan dalam kehidupan akan dituntaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mi meutuah, ayah yang berbahagia. Yang ketiga, carilah reda gurée. Nyan nyang peureulée nyoe. Rida gurée itu tersimpan keberkahan akan ilmu. Bék inoe tabeuet. Idéh di taduek takheun keu gurée teuh. Ha? Nyoe bahaya. Han memperoleh keberkahan ilmu. Geukheun berkah ilmu. Geutanyoe digiring, ya, oleh ilmu itu untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan diba geutanyoe. Lagée contoh, ureuëng nyang hana geubi keulebihan beureukat iéleumé, atau ureuëng nyang hana geubi lé Allah akan manfaat iéleumé. Ya, karena kan neupeugah dalam hadis lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu Allahu bi ilmihi." Adalah singoh paleng kreueh azeueb di yaumil qiyamah. Bagi siapa? Alimun, ureuëng alim, lam yanfa'hu Allahu bi ilmihi, yang oleh ureuëng alim tersebut tidak diberikan manfaat alim atau manfaat ilmu kepada mereka. Contoh, uroe nyoe teuh tatueng beuet, tapeugah péng sabu hareuem. Bak tateumé beuet tapeugah péng sabu hareuem. Itanyoe lheueh nyan tapeugét bilék itanyoe ngon péng tramadol, jih nyan. Tapeugah keu gob han tabi pajoh péng sabu, tanyoe droe teuh tateurimong aju-aju, Teungku meutuah. Hana peureulée tilék, hana peureulée tilék. Ha? Soe saja nyang jok pulom uroe nyoe bak media TikTok nyan, banyak sekali mafia yang menyumbangkan dana uroe nyoe. Cok ju hana upeue. Pura-pura dak hana tateupeue. Neukalon sigoe dalam kitab Ihya Ulumuddin ureuëng syiek lôn. Peue atra neupeugah, "Yu'ta bil ilmi" atau "Yu'ta bir rajulain." Dua boh kalimat. Karena yang tertera matan dalam Ihya ngon tertera matan dalam hadis, bedanya antara rajulain dan ilmi. Bir rajulain atau bil ilmi. Atau alima. Didatangkan seorang alim oleh Allah Subhanahu Wa Taala, neucampakkan dalam neraka. Nyang meunan neupeugah dalam hadis, neucampakkan dalam neraka. Trok dalam neraka, teupriek pruet. Nyoe bagi geutanyoe ureuëng nyang alim, ureuëng na iéleumé. Hati-hati, kon mudah-mudah. Maka nyang tadi kan kita hanjeuet tajelek-jelekkan gurée teuh. Nyoe peureulée beureukat iéleumé keu gurée, keu geutanyoe nyang seumeubeuet. Tapeugah meunoe, tapeubuet meudeh, singoh geudatangkan lé Allah di yaumil qiyamah, di depan neraka. Neucampakkan di dalam neraka. Neupriek pruet nyoe. Iteubiet asoe pruet, Teungku. Maka mengelilingi, mengelilingi lagée himar atau gilingan teupueng lam kitab peugah. Meuputa-puta ureuëng syiek lôn lam neraka. Membuat apa? Membuat kebingungan mereka-mereka ahlu-ahlu neraka ureuëng syiek lôn. Nyan ureuëng-ureuëng lam neraka, mafia sabu hinan, mafia tramadol hinan, ureuëng-ureuëng jieb arak, ureuëng bina ahli maksiat, mandum geutumpôk lé Allah. Awak nyoe ikalon teuk, gawat that azeueb goe. Tapike tanyoe paleng paléh ureuëng kan, paleng brat azeueb, pat leubeh brat lom goe. Maka berkumpullah mereka para ahli-ahli dalam neraka, yak nonton, yak kalon. Eh, teungku goe. Ikheun nyoe, bèk geuteungku. Hai ka eu na keupiah. Meu'ah. Tanyoe tapeugah agama lam donya taseuôn keupiah meunoe, meunyoe beutôi jalur, teutap mahkota syeuruga akan geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hana beutôi, teutap ngon apui nuraka peci nyoe geurok laén lé Allah singoh rusok. Maka dalam geuadeueb hi teungku si tanyoe. Keu lé awak nyoe teungku hi na keupiah si. Awak nyoe ka jingeuk-jingeuk lam nuraka nyoe. Tajak beutôi ya. Mampeuen mantong urusan bugoe, tanyoe punggong droe teumpat pih teungoh geuteut. Kan tanyoe geuteut tapi hana that brat, jih geuh nyang brat that sampai geukurik ateueh pruet jih. Tatanyong ya. Dalam nuraka na ureueng sibok sit lagèe donya. Droe geuh hana paih, gob jak peupah nyan. Lheueh geupeupah gob, watèe woe teunak lé peurumoh nyan. Soe peupah nyan? Jak deh nyan. Bina ahli nuraka jak meunung tanyong teuk. Hai teungku keu droeneuh. Nyoe keu teungku lam donya keu teungku. Mangko peugah deueb droeneuh. Kon göt droeneuh neuseumeubeuet neupeugah han neubi pajoh péng tabu, neukheun keu awak kèe awak meukat-meukat tabu, kon droeneuh nyang kheun-kheun. Kon ka beutôi kèe kukheun teuh jih untuk menutupi keaslian. Tapi kèe kok jai kupajoh péng tabu. Kupeugah bak gob han kubi peubuet keumungkaran. Tapi sementara saya sendiri larut dalam keumungkaran. Nyoe keuh wab beungéh that Allah nyang meunoe geuadeueb lôn lé Allah. Neubuka kitab Ihya ureueng syik lôn, teuk meunyoe memang hana neupeuteh, teuk bèk tawoe ilèe, tabuka kitab takalon sama-sama. Daleh pih kitab na lam moto pat. Nyang meunan ureueng syik lôn. Jadi kon cuman taanggat-anggat droe teuh tanyoe ureueng meungembangkan ilmu, jeuet teuak aju broh-broh butong hai ilham. Nyang ka lheueh tapeugah keu gob, peubuet-peubuet keudroe ilèe. Neukalon Imam Hasan Al-Basri, tidakkah bisa menjadi contoh bagi kita? Imam Hasan Al-Basri ureueng syik lôn. Watèe neuneuk ék mimbar Jumat, ijak sidroe budak, imintu bak tungkat Imam Hasan, "Wahai Syekh, neupeugah siat lam khutubah droeneuh kepada mereka yang memelihara budak, jika mereka memerdekakan budak, maka Allah akan geubri pahala yang luar biasa." Neupeugah siat tema nyan. Sabab majikan lôn, tuan lôn na ijak bak Jumat. Enteuk meunyoe ideungoe, amphon laén lôn bebas uroe nyoe. Neupeugah that Syekh beuh. Insya Allah, neuék khutubah Jumat Syekh. Neupeugah bab-bab laén gobnyan. Lam até budak, "Ya Allah, kon nyang tayue geupeugah." Keujeuet teuma han geupeugah, seuleusai salat Jumat. Teujadi lom Jumat keudua. Ijak lom budak sot lom. "Syekh, neupeugah sigoe keuleubehan meumerdekakan budak, supaya lôn geupeubeubaih, Syekh." Neupeugah. Insya Allah, neuék lom Imam Hasan Al-Basri. Hana cit neupeugah Teungku. Keu lhèe goe Jumat Teungku. Neukheun lé budak. Neukheun lé budak nyan, "Syekh, uroe nyoe biet-biet neupeugah Syekh beuh." Neupeugah Syekh keuleubehan peumerdeka budak. Neupeugah lé Imam Hasan Al-Basri bahwa geutanyoe apabila memerdekakan budak, singoh geupeugah singgasana oleh Allah Subhanahu Wa Taala, rayeuk that pahala droeneuh dinoe di dalam syurga. Ban geutreun Imam Hasan Al-Basri, iklik budak nyan. Ipeugah, "Syekh, pakon jeuet dua goe Jumat u likot hana neupeugah laju, keupeue bak lhèe goe Jumat? Ipat Jumat nyang peurtama hana neupeugah, watèe woe keunong paleuet lom sidroe ku. Jumat keudua han neupeugah, dua goe keunong paleuet teuk. Adak meuneupeugah idéh kon hana keunong paleuet lé, lôn ka meurdeka, nyoe uroe nyoe lôn barô meurdeka. Pakon Syekh meunan?" Neujaweueb lé Imam Hasan Al-Basri, "Lôn han lôn jeuet peugah sesuatu, yang sesuatu tersebut gohlom saya kerjakan." Gohlom lôn peubuet han jeuet peugah ureueng syik lôn. Nyang meunan meudak meujeuet. Karena tanyoe singoh akan geutegur lé Allah. Neukalon ureueng syik dalam Al-Quran na neupeugah lé Allah, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Artinya apa? Hai ureueng-ureueng nyang meuiman, hai gata, pakon galak that gata nyoe untuk taajak orang lain pada kebaikan, sementara untuk diri kalian sendiri kalian lupakan kebaikan tersebut. "Wa antum tatlunal kitab." Bukankah kalian orang-orang yang mempelajari Alkitab, ureueng nyang muphom kitab? Arti jih, uroe nyoe ureueng syik lôn, malem itu terbagi dua, neukalon dalam kitab. Ada malem lisan, carông peugah Teungku. Maka lôn keuneuk peugah bak droeneuh hai para masyarakat. Watèe neukalon ureueng carông geupeugah masalah tasawuf, nyan ureueng nyan gohlom tasawuf. Ureueng teungoh geupeugah bab tasawuf, gobnyan carông geupeugah. Itanyoe peureulèe bak trok bak tingkat pengamalan. Maka neupeugah lé Rasulullah, hana geukheun malem sidroe ureueng meunyoe gohlom trok bak tingkat mengamalkan akan ilmunya. Meunyoe sekedar tateupeue barang gata teupeue. Iblih leubeh lom iteupeue. Leubeh iteupeue Iblih. Tapi lam iteupeue nyan na ipeubuet tipu mantong. Hanjeuet sombong, hanjeuet congkak, hanjeuet angkuh. Nyan dilanggar, hana manfaat iteupeue, hana manfaat ilmu. Nyoe keumeunoe keu geutanyoe ureuëng syik lôn. Mudah-mudahan ilmu nyang ka neubri lé Allah Subhanahu Wa Taala nyoe beujeuet keu darah gapah singoh. Maka ilmu ureuëng syik lôn neupeugah, sesuatu nyang ka tateupeue nyan, ilmu akan menyeru kepada kita. Ihôi tanyoe lé ilmu, "Hai droeneuh nyang po ilmu, Allah ka geujok lôn keu droeneuh geuyue amal, amalkanlah." Maka hanalah keberhasilan geutanyoe ureuëng syik lôn melainkan orang yang berilmu. Hanalah lom geukira ureuëng berhasil orang yang berilmu kecuali mereka yang mengamalkan akan ilmunya. Hana lom hayeue droeneuh, hana lom na keberhasilan orang yang mengamalkan ilmunya kecuali mereka yang ikhlas dalam mengamalkan. Ureuëng syik lôn banmandum, carilah keselamatan kehidupan dunia. Maka hormati, sayangi gurée-gurée geutanyoe, bék taseueb ilikot ureuëng syik lôn. Demikian geutanyoe-geutanyoe gurée-gurée nyoe adalah tuntutan Allah singoh di Yaumil Mahsyar pun cukup berat. Jadi han meumada ureuëng nyoe talenggak-lenggak droe jih tapeubuet peue barang kapeue. Apabila dengan kegiatan kita itu menjadi panutan bagi umat, maka apa dikatakan oleh Imam Syafi'i rahimahullahu taala? Kata beliau, "Saya tidak susah, tidak han meupikiran lôn, dan saya tidak akan gundah ketika ada seorang jahil yang memfatwakan sesuatu. Leubeh teumakot lôn ketika seorang alim memfatwakan sesuatu yang melanggar dengan ketentuan syariat agama Allah Subhanahu wa Taala, karena mengakibatkan sesat lagi menyesatkan dunia dan akhirat." Nyoe ya that Imam Syafi'i. Maka jih geutanyoe peutokoh-peutokoh peliharalah, ha, pribadi kita. Karena pribadi kita ini menjadi pegangan dan panutan umat di akhir zaman. Salah tamarit, gob mandum jiseutôt geutanyoe. Maka ureuëng syik lôn, peue neupeugah lé Sayyid Musayyib dalam kitab inan jeuet neukalon Teungku. "Iza ra'aitumul alima," apabila engkau melihat seorang alim yaghsyal umara, mendatangi para penguasa, fahuwa lissun, dia itu adalah pancuri, neupeugah nyan. Ha? Maka jih bék pat-pat nyang na ureuëng meutagek keunan neupeurendah-rendah ulée. Jaga iéleumé nyang ka geubri lé Allah. Bék jeuet keu pancuri geutanyoe. Ureuëng syik lôn, meunyoe geutanyoe ka seuring tacom bée bangké, maka han mustahil saboh uroe bangké lah jeuet keu makanan geutanyoe. Nauzubillah. Nyan tolong direnungkan kembali. Saboh uroe Imam Abu Hasan, Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, ha, teungoh neulewat deungon guda, deungon pasukan, deungon bajée jubah seorang ulama besar. Bak rauh meurumpok aneuëk miet sidroe Teungku. Meurumpok aneuëk miet teungoh imé-imé leuhop. Ya, teungoh imé-imé leuhop. Neutreun Imam Abu Hanifah. Neukheun bak aneuëk manyak, "Hai aneuëk miet meutuwah, bék galak that tamé dak binéh leuhop nyak. Ha? Itu lama-kelamaan nanti engkau akan terperosot, akan terjatuh ke dalam lumpur. Droeneuh hai aneuëk meutuwah akan rhot lam leuhop nyan." Ibalek aneuëk miet cék nyan neukheun teuk, "Beutôi Teungku, droeneuh kon ulama besar. Ha? Anda kan seorang ulama, anda kan seorang ahli ilmu. Maka engkaulah yang lebih berhati-hati, karena engkau seorang tokoh, orang yang paham akan ilmu. Karena apabila engkau condong kepada perkara dunia, maka engkaulah yang akan masuk ke dalam perkara dunia, rusak dunia, droe nyang leubeh meumasalah." Teumakot Imam Abu Hanifah, meutot-tot ureuëng syik lôn. Padahai kalimat bak aneuëk miet teubiet. Neupeugah lé Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ureuëng syik meutuwah. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu neupeugah peue? Tiga penyebab hancurnya satu negeri. Tiga penyebab hancurnya satu negeri. Salah satu di antara tiga, terjerumusnya orang alim, tergelincirnya orang alim dalam perkara-perkara dunia. Nauzubillah, summa nauzubillah. Tameulakée bak Allah, mudah-mudahan ureuëng-ureuëng alim nyang na di Aceh selalu dilindungi dan dijauhkan dari berbagai macam fitnah akhir zaman. Amin. Yang terakhir, carilah keridaan kedua orang tua. Rida ureuëng syik, ureuëng syik lôn. Ada apa di balik keridaan kedua orang tua? Ilikot keridaan ureuëng tuha tersimpan, yaitu keselamatan dan kebahagiaan dunia dan akhirat. Nyang hinan teusom rupanya. Maka jih, ureuëng syik lôn neusi bayangkan tiga. Neusi bayangkan wajah mak geutanyoe, neupet mata tiga. Wajah mak geutanyoe tabayang. Watée tanyoe lam kandungan, nyan peureulée tapeugah tapi. Tanyoe ureuëng agam, watée peurumoh tanyoe teungoh mumé, untuk taneu ma geutanyoe kiban peunderitaan teugeungat geukandong tanyoe. Tanyoe na peurumoh teuh mumé, beusayang meunan gata Rasulullah. Ureueng inong biasa teungoh mumé keunan teungoh malam. Poh 2 teungoh mangat taéh nyoe. Lagèe turi cikak lé burung na. Ha. Hi. Ikheun lé ureueng agam, hai peue lé ka peutakot-peutakot kèe kah. Kon lôn peutakot ayah kan. Sigoe-goe geumeuteun nafah, aneuk miet lagèe ka iteumutrom keunoe. Gaéh-gaéh ju bèk kasoe, siat jih taéh kah. Taéh lé nyoe, imeusulom. Hi. Kèe can han kuéh sang malam nyoe. Meuseu bèk musu nyan jeuet. Kon lôn musu, memang meukumat nyoe kiban. Nyan droeneuh tanyoe seulaku ureueng agam. Watèe keujadian meunan, bèk neukheun teupeu. Watèe neukheun meunoe, ikah asai ka mumé, ikah kasoe. Kan kok tajam itu nyang bahasa. Ikah asai ka mumé, ikah kasoe kah. Ureueng inong neujaweueb meunoe. Meunyoe mumé lôn kasoe droeneuh kan, nyoe mumé lôn teupo bab, soe bab nyoe. Nyan ka nampu peugah deh. Seubab geutanyoe mumé geuh. Watèe ka mumé, tasayang. Tagusuk-gusuk mi ayah meutuwa, tasayang. Karena meunoe lôn peugah bak droeneuh, ureueng inong rayeuk that deurajat. Maka watèe nyan trok sidroe ureueng inong neujak lakèe ikot jihad bersama Rasulullah. Watèe neutanyong lé Rasulullah, "Apakah engkau masih memiliki ibu?" "Na ma teuma-teuma." "Na, ya Rasulullah." "Berbaktilah kepadanya." "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Lalu kepada siapa?" "Umi lom." "Lalu umi lhèe goe." Keupeuet barô "wa abuka"? Apa maknanya? Artinya lhèe goe pangkat, lhèe goe, lhèe boh tingkat droeneuh, derajat leubeh tinggi dari kamoe ureueng agam. Artinya apa? Droeneuh na teuingat neuh syair-syair kasidah awai. Ibu, engkaulah manusia yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Droeneuh lhèe boh tingkat. Neukalon teuk tingkat nyang lôn keuneuk peugah. Yang pertama, kalian itu bisa mengandung aneuk kamoe. Tanyoe jeuet tamumé? Ini jaweueblah ngat seru bacut. Nyan keuh maka meunyoe teukeudi brat that tadeuek-deuek ureueng inong teungoh mumé, droeneuh sigoe-goe neukheun, nyoe aneuk keupeuet droeneuh mumé sigoe. Ya kan? Hanjeuet meunan, sayang kepada peurumoh. Nyoe watèe ureueng mumé, nyoe sering lôn peugah, ha? Watèe geumumé, he, watèe geuéh paleng jeuet keu meuneuring meunoe geuéh. Meunyoe ka seb kuweuet, geubalek meuneuring blah noe. Ka kuweuet lom, paleng geulinteung siat, hanjeuet that treb, man takot tarek jih nyan. Meunyoe geuneuk khôb lagèe tanyoe, si hanjeuet meujungkét-jungkét meunoe. He, ureueng inong that nyang geumumé. Maka jih tasayang keu peurumoh, bèk takheun teupeu. Atau meunyoe memang droeneuh peunasaran kan? Droeneuh peunasaran umpamanya meunoe. Kiban lé ureueng inong geumumé geupeugah brat that. Cit brat. Atau meunyoe hana patéh kan? Meunyoe hana patéh. Nyoe sabe-sabe agam tadi ureueng inong hana geuteupeue, nyoe ka lôn bri trik. Ci neutés mumé droeneuh tiga. Mak ék jeuet teungku. Kiban hanjeuet kok mudah. Watèe beungoh ureueng inong jak beulanja, ka hana ureueng di rumoh, neukunci pintoe lé mandum. Neutamong lam kamba, neucok bajèe daster gobnyan neusôk. Neucok gah LPG nyang 3 kilo nyan neuikat. Neuikat ngon karet bai tangen ju inan. Kon ka hi bulat bacut. Ureueng inong geubri keuleubehan lé Allah bak mumé nyan. Neukheun lé droeneuh, "Man teungku kan gah LPG nyan 3 kilo, teungku kon geuhon." Hai. Ureueng inong na nyang geumumé aneuk tok 4 kilo, gohlom ék droe, gohlom peuen droe geuh. Dek na teugeujak, maka jih neukalon meunyoe teukeudi anak kembar ya, aneuk kembar umpamanya, 4 kilo, 8 kilo ka. Ubit meu'ah, mi meu'ah. Nyoe teungoh tapeutareh keunan keudera nyang. Ubit raya. Geupasang hidrolik nyang likot. Trap. Watèe geujak teutap lagèe biasa. Nyang geujak. Idroeneuh 3 kilo neuikat laju LPG inoe, neusi tes jak. Kon ukeue kèe calok keumeunong neujak u likot na. Keurabak kon bagian tanyoe, nyan brat, brat ureueng inong bak geumumé. Sayangi mereka. Bèk tanyoe watèe ka lheueh sagai, nyan aneuk geutanyoe nyan. Meu'ah, meunyoe bahasa kasarnya, aneuk geutanyoe numpang bak pruet peurumoh nyang gasa bahasa. Aneuk-aneuk geutanyoe nyan. Maka jih dumpeue-dumpeue nyang geutanyoe dan meujeuet sifeuet wajéb bayeue nyan. Payah bayeue nyan. Ya, karena tanyoe ka tameuleubeh-leubeh kureueng tanyoe suami istri, maka hana keunong tuntutan. Nyang keudua, ureueng syiek lôn. Nyang peurtama geumeungandong, nyang keudua geumeulahirkan. Mari sama-sama kita renungkan. Geutanyoe watèe geupeulahé lé ma teuh. Ci neubayangkan sigoe ngon lahé geutanyoe, padum liter darah iteubiet nyan ureueng syiek lôn. Na nyang saboh tima yah. Ha? Na nyang saboh tima siteungoh, na nyang dua boh tima, teujadi peundarahan ureuëng syiek tanyoe. Dek na peunderitaan watée geupeulahé tanyoe. Neusibayangkan siat bak malam nyoe ureuëng syiek lôn. Bahkan ada orang tua yang kehilangan nyawa bak geupeulahé geutanyoe. Bagaimana pengorbanan mereka? Neusibayangkan tiga. Seulama tamudeb, padum goe na neupeugét bibi ma neuh tersenyum lebar karena kebahagiaan dengan tingkah droeneuh sebagai aneuëk. Ha? Atau sebaliknya, seulama neumudeb padum goe na geumo ma teuh ngon gara-gara keulakuan tanyoe, tutur kata kita yang menyinggung perasaan mereka. Neusibayangkan nyan tiga ureuëng syiek lôn. Han akan na keuteunangan droeneuh udeb lam donya meunyoe ma neuteumé rhot ié mata. Droeneuh hai para peumuda, bék gara-gara neuteumé dara barô, droeneuh dara barô pih cueng siuroe lhée goe. Ka keu ma tuwoe. Na awak nyoe jak meuranto keudéh u Malaya. Iteumé ureuëng inong idéh, hana saré bumoe. Hana saré bumoe, phom? Ureuëng inong hana saré bumoe, phom? Nyan ék nan iteumé peurumoh keu ma tuwoe ureuëng syiek lôn. Hana peue neumayang. Meunyoe ngon ma hana peue mayang. Ridha Rabbi wa ridal walidaini wa suktuhu fi suktihima. Ha, peureulée tanyoe Allah beuridha. Mita ridha ureuëng syiek, Allah ridha geutanyoe. Ho bak phon na iwoe neuh teungku. Ha, wa suktuhu fi suktihima. Meunyoe peureulée Allah beungéh keu droeneuh, neumita mantong ma neuh beubeungéh keu droeneuh, langsong beungéh Allah. Geutôb segala penjuru dalam kehidupan geutanyoe. Han meurumpok keubahgiaan ureuëng syiek lôn. Maka sayangilah, cintai mereka ureuëng syiek geutanyoe. Ha? Di mana pun mereka berada. Yang ketiga, derajat yang ketiga ureuëng inong. Ureuëng inong jeuet geubi susu aneuëk geutanyoe leubeh kureueng 2 thon. Lôn tanyong bak droeneuh, di gampông nyoe na bi susu bak ureuëng agam? Na? Hana. Atau meunyoe emang hana patéh, na aneuëk miet bayi rumoh, singoh neusitéh sigoe. Taeu peue jeuet. Aneuëk miet teupeue jih, meuáh mi beuh, meuáh. Nyoe bék kurang aja bahasa lôn, lôn lakée meuáh bak droeneuh. Payah tapeusadar ureuëng agam. Maka payah tapeugah kalimat syereh nyan. Singoh neukheun bak ma aneuëk miet. Beujeuet cit, bék hebat that droeneuh, droeneuh bi susu sabe. Adak lôn kana sitéh keu lôn bi susu sigoe. Watée ipiep lé aneuëk geutanyoe, eu masen goe, ya Allah. Aneuëk miet hana peue neutéh-téh masen, nyang ikab gadôh ujong nyang pam. Bék, nyan ata ka geujatah bak ureuëng inong. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah neusayang keu ureuëng inong, keu peurumoh. Tanyoe sebagai suami, droeneuh sebagai istri, ingatlah berapa besar pengorbanan ureuëng syiek geutanyoe. Ha? Oh, kita pernah melukai perasaan mereka, umpamanya ya, neukheun droeneuh, "Teungku, watée masa udeb, lôn na silap lôn peugah haba, mak lôn geuklik. Tapi lôn hana lôn teupeue domnoe besar keu dosa kita durhaka kepada mereka. Uroe nyoe ureuëng nyan ka geuwoe bak Allah, ka meuninggai, kiban cara Teungku?" Supaya geubuka lom, yaitu geutôb hijab nyan lé Allah, geubuka lom, meurumpok lom gaséh sayang Allah droeneuh. Datangi ke pemakaman mereka. Jak bak kubu mak teuh, bak kubu ayah. Kata Rasulullah, neuingat, nyoe neuingat mandum. Kata Rasulullah, jak ziarah itu beungoh Jumat. Satu hari sebelum Jumat atau satu hari setelah Jumat. Nyoe neuingat. Inan keuh peureulée tanyoe iéleumé. Keupeue bak Jumat? Jumat merupakan sayyidul ayyam. Sayyidul ayyam yaumul Jum'ah. Pimpinannya hari, itulah hari Jumat ureuëng syiek lôn. Keumuliaan luar biasa. Neupeugah lé Rasulullah, apabila ada seseorang nyang neuwoe bak Allah meuninggai bak uroe atau malam Jumat, maka pri azeub kubu bagi ureuëng nyan. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, kita meusti tahu dan paham, pajan phon itamong Jumat, pajan akhé Jumat. Karena na ureuëng seumeubeuet bak YouTube, idéh u Tadah, u Tadah Kirée, ya. Na ipeugah meunoe. Itanyong lé jamaah, "Ustazah, Jumat itu kapan dimulai?" Ipeugah lé u Tadah Kirée, "Hari Kamis, keuneuk mugreb." Neudeungoe neusimak mi, uroe Hamèh, ineuk tamong mugreb malam Jumat, nyan hinan phon itamong Jumat. Nyoe salah ureuëng syiek lôn. Maka lôn peugah u Tadah Kirée. Lam kitab geupeugét, pajan phon terhitung Jumat, uroe Hamèh, uroe Hamèh, di saat tergelincir matahari, itamong watée leuhô, iazan di masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tiba-tiba ureuëng syiek geutanyoe geuwoe bak Allah. Nyan maté uroe Jumat. Tergelincir matahari, uroe Hamèh, leuhô, leuhô, meuninggai, nyan meuninggai uroe Jumat. Pri azeub kubu ureuëng syiek lôn. Meunyoe malam Jumat jih ka leubeh lom, eunteuk malam Jumat jih, beungoh Jumat. Abéh Jumat, uroe Jumat itamong keuneuk mugreb Sabtu, ilôp mata uroe ka abéh Jumat. Nyan ban keumuliaan ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia, datanglah ziarah kepada kubu ureuëng syik geutanyoe nyang uroe nyoe teungoh geupreh-preh kedatangan kita sebagai anak. Kita telah melakukan dosa, kita telah menyinggung perasaan mereka. Nyan neupreh geutanyoe di alam barzakh. Karena ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia, kegiatan anak, apakah dalam ranah maksiat atau dalam ranah ibadat, setiap Senin dan Hameh, amal ibadah itu dinaikkan oleh malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nyan uroe-uroe biasa. Maka setiap neupeuék amalan, meunyoe amalan kejahatan, imbasnya langsung geupulang kepada ureuëng syik, dirasakan, na'udzubillah. Demikian, meunyoe geutanyoe dalam ranah kebaikan, amalan kebaikan geuneupeuék lé malaikat, imbasnya juga diberikan kepada kedua orang tua. Lôn tanyong, sampai hatikah kita seorang anak setiap hari dan minggunya kita kirimkan malapetaka keu ureuëng syik? Pat tapeuduek utak geutanyoe aneuk miet? Dipike beuh, karena nantinya kita akan menggantikan mereka menjadi orang tua. Maukah kita merasakan hal yang sama? Tentu saja tidak, ureuëng syik lôn. Maka sikureueng-kureueng bersedekah, beramal, dan berbuatlah kebajikan, supaya imbasnya juga dirasakan oleh orang tua kita di alam barzakh. Ureuëng syik lôn, datangi ke pemakaman mereka, berikan salam, diajarkan oleh Rasulullah. Assalamualaikum ahlad diyar minal muslimin wal muslimat, bibarakati fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum abi, assalamualaikum ummi. Bumeukeue neudong, meunyoe jeunazah neupeuéh keunoe keu keunoe barat, nyoe bumeukeue neudong. Duek ureuëng syik lôn. Neubaca doa sikrek, nyoe neuajarkan lé Rasulullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun, biyadihil khairi wa, ka tuwoe lôn nyoe. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiga neubaca mantong ureuëng syik lôn. Tapi bukan saya anjurkan bék dua, beutiga, tidak. Sigoe neubaca, kata Rasulullah, ketika engkau membacakan itu bak kubu ureuëng syik droeneuh atau kubu ureuëng umum, neupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, segera neupudeb lampu bak jrat nyan, bak jrat ureuëng syik geuh nyan." Neujak malaikat neupudeb lampu, seuketika mi bam peungeuh kubu ureuëng syik tanyoe. Teukeujot ureuëng syik tanyoe. "Ya Allah," geukheun bak ayah geutanyoe, "Ayah, peungeuh that lagoe nyoe. Hantom tarasa lagée nyoe." Neupeugah lé Rasulullah, "Tambahkan istighfar bupeunoh. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ya Allah, peue nyang lôn baca, lôn seudeukahkan pahala keupada keudua ureuëng syik lôn. Nyang meunan takheun. Seuketika Allah neupeurintah malaikat, "Tolong bentangkan permadani." Nyoe lagée nyoe mi. Tapi gét jih tangai nyoe. Nyoe laén warna. Nyoe jih agak meukilat-kilat bacut teuk. Geubleueng lé malaikat. Ram. Ureuëng syik tanyoe bak geukalon. Ya Allah, ku indah agoe nyoe. Ideh ka neupeugét singgah sana. Cukôp lagak lagée beuntuk peulamin. Cukôp lagak ureuëng syik lôn. Neupeugét lé Allah. Neupeugah lé Allah, "Malaikat lôn, persilahkan kedua ibu bapanya untuk naik ke atas permadani tersebut, lalu engkau tinggikan derajat mereka di antara para ahli-ahli barzakh lainnya." Neukheun lé malaikat, "Bapak, Ibu, silakan, Pak." Ureuëng syik tanyoe dalam suasana kebingungan, penasaran, tapi neuék ureuëng syik lôn, neutanyong bak ayah geutanyoe, "Ayah, amalan apa yang kita perbuat gawat that geubalah lé Allah goe nyoe?" Sehingga neupeuék lé malaikat padum-padum derajat tanyoe leubeh tinggi di antara penghuni-penghuni barzakh lainnya, ureuëng syik lôn. Sehingga neukheun lé ayah tanyoe, "Bék bak lôn neutanyong, tanyong bak malaikat ju." Ci tanyong, ka han tajeuet tanyong. Neutanyong ju hana peue. "Wahai malaikat, sebenarnya amalan apa yang kami kerjakan seindah ini dibalas oleh Allah? Apa? Amalan apa?" Neukheun lé malaikat, "Bapak, Ibu, ketahuilah, ini bukan amalan kalian. Cuma kalian beruntung ketika kalian meninggalkan dunia kembali ke barzakh. Kalian menitipkan anak di alam dunia yang telah kalian bekali, kalian modali dengan ilmu pengetahuan agama, yang pada hari ini dialah yang datang berziarah ke makam kalian dan membacakan doa, menghadiahkan pahala doa tersebut kepada kalian, dan demikianlah balasan daripada Tuhan kalian. Ro ie mata ureuëng syik geutanyoe, geumeudoa bak Allah, geumeulakée untuk kebahagiaan kehidupan geutanyoe dunia menuju akhirat. Cuba kita bayangkan. Le ureuëng syik lôn, nyoe keuh jinoe cara untuk tapeuseunang ma ngon yah di alam barzakh. Apalagi belum sempat kita bahagiakan mereka. Geutanyoe gohlom pernah tamat péng, gohlom seunang geutanyoe, ureuëng syik tanyoe ka geuwoe bak Allah. Nyoe mantong na cara, perbanyakkanlah amal-amal kebaikan, niatkan pahala kepada mereka. Setelahnya ureuëng syik lôn, taduek siat bak kubu. Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Ya Allah, jadikanlah kuburan orang tua kami layaknya kebun syurga. Jangan Engkau jadikan seperti lubang neraka, ya Allah. Nyang meunan ureuëng syik lôn tabe-tabe, untuk mangat na hubungan geutanyoe dengan ureuëng syik. Bukan oh ketika meninggal maka selesai hubungan dan anak, itu salah. Apa yang kalian persembahkan hari ini kepada mereka, nantinya anak-anak kita juga akan berperilaku yang sama dan akan dia persembahkan peue nyang geutanyoe persembahkan uroe nyoe kepada kedua orang tua kita. Mudah-mudahan ureuëng syik lôn, geutanyoe bék na lé menyangkut ngon dosa. Demikian juga di akhir daripada kehidupan, bék na dosa dengan tetangga, jiran, masyarakat pada umumnya. Nyoe lam keluarga, adik kakak mantong na nyang hana peugah haba, nyang mubeungéh-beungéh, nyang hana muwoe-woe, nyoe selesaikan ureuëng syik lôn. Taharab-harab tawoe bak Allah geutanyoe dalam keadaan bersih tanpa dosa. Kenapa? Karena pada tiba masanya, ketika trok malek maut, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila trok ajal seseorang, tidak dilambat dan tidak dipercepat oleh Allah sesuai janji nyang hinan geucok. Coba kita bayangkan, karena watée kheun idéh meunasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Neucabot lé malaikat keudéh u hadapan Allah, neuba lé ruh geutanyoe. Peue neupeugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Apabila tawoe keudéh u hadapan Allah, coba bayangkan yang tubuh kita berlumuran dengan dosa, kita menghadap kepada Allah, neutanyong lé Allah, "Apa tidak datang berita yang disampaikan oleh kekasihku bahwa kalian manusia yang terlahir daripada ibu kalian, kullu mauludin yuladu alal fitrah, bersih tanpa setitik noda. Kenapa pada hari ini tiba masanya kalian kembali ke hadapanku, kata Allah, tubuh kalian berlumuran dengan dosa, di mana kalian memperoleh dosa tersebut? Fa inna lahu jahannam." Maka tanyoe meutuah keudéh lam neuraka jahannam, miyueb peugleh dosa. Allah han geukalon ateueh geutanyoe tuboh berdosa. Maka kita usahakan di penghujung kehidupan sikureueng-kureueng beu dalam taubat. Meunyoe dosa, mandum dalam dosa. Bukan hanya pendengar, pembicara juga dalam dosa. Rasul yang menyatakan, "Kullu ibni Adam khata'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khata'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang melakukan dosa, segera sadar, mengakui dosa mereka, dan segera bertobat di jalan Tuhannya. Neukalon wasiat daripada Luqmanul Hakim kepada anak beliau, "Nak, jangan sesekali engkau menunda taubat ya, Nak." "Pakon, Ayah?" "Karena kematian kita tidak tahu, Ummi. Meunyoe tiba-tiba trok malek mawöt meuninggai mi meutuah, lagée lam lumpoe, tapi tiba-tiba kita mencium bau tanah." Watée tacôm bék tanoh ureuëng syik lôn, tageuk keunoe tanoh, pakaian lôn ho. Nyoe hinoe barô teuka teumakot tanyoe meutahôi teuh, "Mak! Ayah!" Hana soe jak lé. Terakhir kita memanggil dengan menyebut, "Ya Allah, neubantu lôn." Tidak ada lagi kata-kata kembali. Nyoe keuh detik-detik terakhir ureuëng syik lôn nyang meutuah. Mantong na kesempatan diberikan Allah, sama-samalah kita perbaiki diri kita. Yang mudah-mudahan kembali kita ke hadapan Allah tanpa setitik noda dan dosa yang menyangkut dengan perkara dunia. Tamohon bak Allah, "Ya Allah, apa yang telah kami persembahkan, yang kami kerjakan, ya Allah, di alam dunia, kami merayakan hari ulang tahun atau mengingat hari kelahiran kekasih-Mu yang merupakan Nabi yang kami cintai. Ya Allah, neuridha ateueh buet kamoe, ya Allah. Ya Allah, sebagaimana Engkau memberikan izin yang paling utama masuk ke dalam syurga ialah kekasih-Mu yang merupakan Nabi kami. Ya Allah, neuizin keu kamoe umat Nabi Muhammad.